Mae'r chwaraewr yma'n gwybod sut i symud. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Daniel bell, Declan McManus. Smith i'r Seintiau, mae fe drwodd, mae'n gyfle, mae'n gol! Mor syml hynny! Am yr ail dymor o'r bron, y Seintiau Newydd ydi pencampwyr uwch gynghrair Cymru. Mae di methu, ac oherwydd bod o di methu, mae tîm y Bala wedi ennill y Cwpan am y tro cynta yn ei hanes. Tîm Chris Venables, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Mae Daniels yn mynd heibio'r golwr sydd wedi dod nawr te. Ydy Smith yn mynd i dderbyn y bêl, mae Daniels yn dal at hi. Daniels eto! A mae'n anodd gweld y ffordd yn ôl nawr. Gol yn cael ei groesio di fewn ar bel i gefn y rwyd, a Venables! Ydy Venables wedi mynd ar Bala drwodd i Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Y Seintiau Newydd yn erbyn y Bala yn Nantporth. Swnio'n gyfarwydd, dim syndod, achos mae union fel 2017. Yr un lleoliad, yr un dyddiad hyd yn oed, yr un canlyniad, o fydd y Bala yn gobeithio hynny ar ôl codi'r cwpan am yr unig dro yn ei hanes. Pnawn da i chi, croeso mawr ato ni i Nantporth. Mae'n braf cael dweud hynny, braf cael cwmni y ddau yma. Owain Tyler Jones, Siom Meredith, croeso ato ni, gyfeillion. Owain, mae'n deimlad pnawn bod rhamant yn cwrdd â'r reality. Y rhamant yw be mae'r Bala'n gallu gwneud, codi'r cwpan eto. Y reality wedyn ni yw y Seintiau Newydd, pa mor dda i nhw. Ble ti arni? Ti'n fwy rhamantus neu reality? Ti'n gwybod be, mae'r Seintiau'n dda dydy. Mae'n nghalon ni eisiau gweld y Bala'n rhoi perfformiad a hanner, gwneud un gêm gystadleuol, gwneud ti'n anodd i'r Seintiau Newydd. Mae mhen i a pen bob un o'n ni dwi'n siŵr yn tueddu feddwl mae'r Seintiau'n gallu rhoi crasfa i unrhyw un ar ei diwrnod. Mae nhw rhywbeth tebyg i Man City yn uwch gynghrair Lloegr. Ond ti'n gwybod be, Del, dwi'n fynd efo nghalon ni. Dwi'n meddwl bod yna gêm gystadleuol ar y ffordd a pwy a wyr a falle sioc efo'r Bala'n cael ei dwylo ar honni unwaith eto. Ni sôn am rhediad y Bala, Siôn, sut maen nhw'n newid hynny? 12 heb ennill. Dyn nhw wedi ennill yn y Seintiau ers Awst 2019. Sut maen nhw'n newid hynny heddi? Wel, trwy ennill heddi yn syml, no fe? Ond sut? Ie, wel, dyna'r cwestiwn mawr yna fe. Fi'n siŵr fydden nhw'n edrych ar beth digwyddodd nôl yn 2017 a gobeithio bydde hwnna'n gallu ysbrydoli nhw ychydig, ond ti'n iawn, maen nhw ar hediad gwael ar hyn y bryd, ac wrth gwrs mae'r Seintiau Newydd yn torri pob fath o recordau y flwyddyn yma. Felly, mae'n galed, ond dyn ni hefyd yn edrych falle ar y maes yn ffactor, allan nhw sefyll yn y gêm tam 90 munud, achos os fydda nhw, mae'n mynd syth i cicau ysmotyn, felly pwy a wyr? Ie, wel, ni wedi sôn gymaint am 2017. Dewch chi'n atgoffa pawb o'r hyn ddigwyddodd. I'r rhaid i gyd-destun, oedd y Seintiau wedi torri record byd Guinness am nifer o fuddugoliaethau enilynol. Ond nhw'n mynd am y triple treble, y drindod drifflig. Dyma be ddigwyddodd. Mewn un ffordd neu'r llall, mae hanes yn mynd i gael ei greu yma yn Bangor. Mae'n mynd i croesi chwi, ond dreu pen, a mae'n fediad! Mariad Sor bar! Rowndage, Rolex yn dal i fyny. Dante, pwy sy'n cyrraedd gyntaf, Saunders! Dreipar! A mae rhaid chi gyd yn deimlo ar Bala. Mae angen pêl dda mewn i'r cwrt Cosby. Mae bêl yn disgyn i'r eilydd, sydd yn dygol, a mae di mynd newn! A wedyn chi be, y bachgen ifanc wedi dod ar Bala gyfartal. Dydd newn sy'n cael o Iwan. Sydd yn eich eto. Yn ergydd nisel o. Venables. Ar ei groes yna'n Smith! Smith di sgorio'r Bala! A wedyn chi be, mae'n bosib o Kieran Smith
Ie, nid champagne, ond champagne oedd yma, y pnawn yna. Na beth oedd diwrnod. Y Bala yn dathlu, pobl y Bala dal ni dagre yn gweld hynny. Rhamant y cwpan go iawn, mae yna ddigon o ramant pnawn ma hefyd. Chi cwrdd â'n tîm ni, mae Sion a Dafydd ma hefyd gyda stori hyfryd. Yn ôl yn hanes y cwpan. Dod ti, Sioned. Diolch Daf, fi yng nghwmni dyn arbennig iawn. I've got Steve Crompton from Bala joining me. Steve, first of all, it's a massive occasion. What's this week been like? How are the players feeling? All right, we've had 2 training sessions, quite hectic, preparing. We've prepared well. All our players are fully fit, so let's see what happens. I've got to ask about this little medal that you've got in your hand, Steve. But this is something quite spectacular. Tell us the history behind it. Well, this medal was my grandfather's medal. He played in the Welsh Cup final in 1930. They beat Shrewsbury 7-0 at the racecourse in Wrexham. And this is the medal he won that day. A little bit different to what you get nowadays. It's gold engraved on the back, but and I'm really, really proud of this medal, and it takes pride of place in my house. Yeah, it's absolutely incredible to see it. And Steve, look, you know, Bala, it's been a tough season in the league, it's fair to say. But is it a bit unfair to say that Bala have had a tough season? You've already won one League Cup. Do you want to make it 2 today? Well, this is it. This game is either the most successful season we've had or just an average season. And because of the benchmark that we've set over the last, 20 years, we've been successful. And when we don't do so well, then it seems like it's unsuccessful. Unto any other club, it would be a successful season. So we're always pushing the boundaries, and if we can win this today, which I believe we can, then that would be a fantastic achievement, yeah. And how will the nerves be when you're sat in that dugout watching the game? I'll be sat on the edge of my seat in the dugout, and I don't know whether I'll be sitting very still, but, we've been through situations like this before, so let's hope we do it all right, Well, Steve, good luck. Hopefully that medal brings you a bit of good luck today. Enjoy the game. A dylan nôl ato ti. Sioned, diolch yn fawr iawn. Wel, am drysor oedd y medal na hefyd. Pethau wedi newid. A dyma'r olygfa yn ystafelloedd newid pnawn yma. Tipyn o ymdrech ti fi mewn fan hyn. Y Myrlyn, y ddau fathodyn ar y waliau, ond pwy fydd yn dathlu pnawn yma. Digon yn digwydd tu allan i'r stadiwm hefyd. Mae yna le i'r cefnogwyr. Mae nhw'n mwynhau. A mae'r gig cynta yn agosau. Mae'n fyw pan ddewn ni nôl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ac am olygfa. Ni yn Nantporth. Ger y fennau ar gyfer Rownd Derfynol Cwpan Cymru. A Seintiau Newydd yn cwrdd ar Bala union fel oedd hi 6 blynedd yn ôl, 2017. Y gig cyntaf yn agosau. Dewch i ni glywed gan rheolwr y Seintiau Newydd nesa felly. Craig Harrison yn ôl gyda'r clwb yn mynd am y dwbl yn ei dymor cyntaf yn ôl hefyd. Mae fe wedi bod yn siarad â Sioned. Craig, the Welsh Cup final, it's always such a special occasion. Is it even possible to treat this just like any other game? I think you'd like to, wouldn't you? I think the calmness and the planning about it, I think you've got to. But obviously, I think, you know, we've spoke about it, and even like we've got staff that played lots of Welsh Cup finals, and we're just talking about on the way here, it's up there with European competition. So, you know, it's a really, really historic cup, and it's a cup that we've won lots of times, you know, and obviously we all know what happened here last time, and hopefully there's a settle to be scored. Yeah, you have reminded us several times now just how much 2017 hurt. That must add a little bit of extra edge to today. Yeah, I think it does a little bit. You know, that may just be me. It may just be me. It's one of my weaknesses in my armoury that I don't let things go very well. So, you know, maybe I just need to get over it, 6-7 years later. But yeah, look, it's a fantastic occasion. It always is. Welsh Cup final. Everyone wants to be in it. And more importantly, everyone wants to win it. Bala, you know, it's no secret they're not in the greatest of places at the moment, but does that make them a bit more dangerous? I think, yeah, possibly. If you look at the build-up of the 2017, then we've been on a double, ready for a treble. So, you know, we won a really good place then. You know, obviously we're in a good place now, been fantastic this season, but, you know, you look at it and you know, arguably on the back of a world record of 27 straight wins that season as well. So if that's the situation then, you know, I'm not saying anything happened because I'm not, you know, it's not like a miracle that Bangor could come and win it. They could come and win it. It's a cup final and we've got to treat them with respect. And we've done all our due diligence and worked hard as if it was the first game of the season. And it always is. It's the most important one because the next one. And the pitch, Craig, what do you make of the conditions? Yeah, it is what it is. Craig, diolch yn fawr, pob lwc. Thank you. It is what it is. So siwr beth mae'n olygu. Mae na gwyn o ran Craig Harrison. Dwi'n mynd hapus da'r lleoliad. Dim byd yn erbyn Nantporth. Oedd eisiau bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Ond yn gyntaf, y cae. Beth am y cae? Ystafell ei, boeni? It is what it is yn golygu di o ddim yn hapus. Mae'r cae yma'n ffafrio un tîm. Ar Bala di'r tîm yna. Oherwydd ti'n meddwl am pa mor dda di'r Seintiau, Lenny. Maen nhw'n wych. Sut mae'r Bala'n cael canlyniad da ni herbyn nhw. Mae rhaid nhw wneud yn siŵr bod pethau'n dyn a gwneud yn siŵr nad ydy'r Seintiau'n cyrraedd unrhyw fath o rhythm. A mae'r cae yn iawn, ond mae o'n mynd i helpu wneud yn siŵr nad ydyn nhw'n cyrraedd y rhythm yna. Bod Bala yn gyfarwydd y Ceia 3G hefyd, maen nhw'n chwarae ar faes tegid. Yndi, ond i Bala gael llwyddiant heddiw. Ti'n sbio ar ei tîm nhw, o ran profiad, gymaint o brofiad. Ond mae dyddiau gorau nhw wedi mynd a dod. Mae rhaid cyfaddau hynna. Felly, dwi'n mynd disgwyl gêm gyffroes gan y Bala, ond dwi'n disgwyl dynion tol y bêl, gwneud pethau'n anghyffyrddus i'r Seintiau, mae'r cae mynd i helpu. Craig Harrison ddim yn hapus bod y Rownd Derfynol ddim yn Stadiwm Dinas Caerdydd, fel oedd hi llynedd. Mae fe'n golau fel cam yn ôl. Beth am hynny, Siôn? Wel, fel chwaraewr, dwi'n cytuno gyda OTJ, bydden ni wedi dwlu ware yn Stadiwm Caerdydd. Mae'n adiad achlysur, ond wrth gwrs mae'n rhaid cofio hefyd, pen y bont oedd y gwrthwynebwyr y diwrnod ni, felly oedd e'n neud synwyr o'r rhan geography fod y gêm yn cael ei gynnal yn Stadiwm Caerdydd. Ond mae yn mynd i fod yn bach o leflwr. Beth sy'n diddorol yw y ffaith bod y Seintiau Newydd wedi mynd gyda mwy neu lan tîm Cwpan wythnos diwetha, y Bala yn gorffwys nifer o chwaraewr nhw, jyst yn dangos falle bod oedran yn ffactor hefyd, nid yn unig y ca. Ti wedi offi bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd, neu fan hyn? So well gen i chwarae mewn stadiwm fel Dinas Caerdydd, mewn stadiwm wag, na chwarae mewn stadiwm mewn cae fel yma, lle mae'r awyrgylch yn well. Nes i chwarae mewn ffeinal, nebyn y Bari blynyddoedd yn ôl yn Aberystwyth. So well gen i chwarae mewn stadiwm, gan fod i'n achlysur a hanner, ond tawaith, mae rhaid i'r Seintiau ddelio fo beth sydd o'i blaenau nhw. Ie, wel, dyna'r sefyllfa, dyma'r lleoliad ni wrth yn bodd Cwpan ôl yn Nantporth. Mae rhaid dweud hynny, bydd y gŵr nesaf yma wrth i fodd atgofion melys iawn gan Colin Caton. Colin, based on current form, a lot will be predicting a TNS win today, but without wanting to use all the cliches, the magic of the cup is that anything is possible this afternoon. Yeah, definitely. You know, we've been on a difficult run. Squad's been small for the last few months since Christmas, really, so it's been quite difficult, but I've got a great bunch of players and a lot of experience, and that's going to be needed today.
Yeah, difficult time for Bala at the moment. How do you turn this form around to do your very best to get your hands on that cup today? I wouldn't say it's a difficult time. You know, we've been in Europe 8 out of the last 9 years. We've won the League Cup. We're in the final of the Welsh Cup, and if we don't do well today, we're in the playoff semi-final as well. So, you know, I wouldn't say that it's a difficult time. A lot of clubs have changed positions with us straight away, but you know, it's all about today, and you know, competing and giving a really good test against a very good TNS team. TNS have had such an impressive season, Colin. It feels a little bit similar to 2017, doesn't it? Yeah, it does. You know, it's the same situation. They were absolutely dominating the league then. I think they were on the treble. So you know, we were outstanding that day, and I thought well-deserved winners on the day. But it's a same. Well, there's a few changes from the TNS team, and there's a lot of changes from our team from 6 years ago. So I think it's the same day and the same date and the same venue and stuff. So hopefully it'll be the same result. One strength Bala have is the amount of experience you've got in your squad. How crucial is that experience going to be today? Yeah, it's crucial. Anthony Kay at the back has played 600 Football League games at the Championship level. And Dave Edwards, obviously, you know, Welsh legend. He's played in the Euros and stuff for the first time Wales had got there for a number of years. And Dave's experience, and Anthony, in, you know, Paul Rutherford as well. There's a lot of our players played Football League, so it's crucial, you know, that the information that they give lads on the field as well. They make my job easy at times. Colin, pob lwc, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Colin Caton hefyd yn cofio 2017. Sgyn i sy'n cefnogwyr yn cofio hefyd. Maen nhw'n heidio I mewn. Mae yna ardal i'r cefnogwyr wedi bod tu allan i'r stadiwm fan hyn. Digon yn digwydd, grwpi ar y llwyfan hefyd. Bwyd yn flasus, rhaid dweud hynny. Beth am profiad? Mae'n ffin denne am hynny rhwng bod yn hyn a bod yn brofiadol. Ble mae'r Bala arni o ran hynny? Wel, gwn i weld mewn rhyw 90 munud, ond o ran y seintiau, I cryfder nhw ydi gwneud I bobl weithio, a gwneud I bobl weithio allan o feddiant. Felly, yn amlwg, pan ti'n hun, ti'n misio rhedeg gymaint hynna. A dyna pam dwi'n disgwyl gweld y Bala efo lot o ddynion tu ôl y bêl, disgwyl am y cyfle. Dwi'n meddwl y cicio gosod ydy'r peth pwysica i'r Bala. Aros yn y gêm, a wedyn mae gan nhw faint. Nathan Peat, Anthony Kay, Dave Edwards, Chris Venables, boys sydd yn gallu atacio pêl yn yr awyr. Felly, dyna di'r gam. Peidio ildio'n gynnar, mae yna mor bwysig i'r Bala. Ond ie, defnyddio'r holl brofiad, a mae yna lot ono fo yn y tîm. Ni sôn am ffin denne rhwng bod yn hyn a bod yn brofiadol. Mae'n ffin denne rhwng tymor llwyddiannus a rhywbeth sydd ddim yn llwyddiannus. 5 yn y gynghrair, 12 heb ennill, ond maen nhw wedi ennill cwpan y gynghrair. So nhw'n codi Cwpan Cymru, tymor gorau erioed o fewn cyrraedd y Bala, Sion. Ie, wrth gwrs, fel oedd Colin Caton yn gweud, fydde nifer o glybiau yn Cwpan Cymru yn cymeryd y sefyllfa mae Bala yno. Oedden ni dal yn disgwyl mwy ohonyn nhw'n y gynghrair hefyd? Dwi'n meddwl falle oherwydd, fel ni'n siarad y profiad, falle y cyllid sydd gan y Bala, falle bod ni'n disgwyl mwy ganddyn nhw. Ni wastad wedi meddwl am tîmau sy'n mynd I herio'r Seintiau Newydd. Cei Conna, wrth gwrs, wedi bod yn llwyddiannus yn y blynyddoedd diwetha, a Bala I fi oedd y tîm arall oedd yn mynd I trio herio y Seintiau Newydd ar gyfer y pencampwyr, ond dyn nhw ddim wedi llwyddo I wneud ni. Na, gan nhw herio nhw am 90 munud fan hyn I geisio codi'r cwpan yma. Ar lannau'r fennau fel ni wedi sôn, tipyn o olygfa, tipyn o gêm gobeithio, byddwn ni'n ôl nawr. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl i Nantporth. Dyna'r olygfa. Ni bron yn barod ar gyfer y gic gyntaf a ddau dîm ar fin camu'r cae i gyfeiliant Voodoo Nation, Zombie Nation, mae'n drwg 'da fi. Wedi bod yn gyfarwydd o fe nawr. Dyma nhw, mae fel bod yn stadiwm dinas Caerdydd, yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru sydd gyda ni. Siôn mae'r edrych sydd gyda fi, gwr sydd wedi sgorio mewn Rownd Derfynol. Ti bron ennill fi gyfyrddin, Siôn. Beth sy'n bwysig gan y ddau yma yn y munudau cyntaf yma nawr? Wel, fel oedd OTJ yn gweud, fi'n cytuno gyda cadw pethau yn dyn i'r Bala, jyst cadw un yn y gêm, gymaint yn nhw gallen, a wedyn gobeithio, oherwydd falle, dim falle amdani, os ydy'n gyfarter ar ôl 90 munud, cicio ysmotyn, a bwy oer beth allan i gywyd. Dyna ni felly, maen nhw'n barod, ni'n barod amdani hefyd. Y chwaraewyr yn camu i'r cae, Seintiau Newydd yn ebyn y Bala, Rownd Derfynol Cwpan Cymru yn Nantporth. Union fel oedd hi yn 2017. Yr un lleoliad, yr un dyddiad a'r newyddion da i bawb. Yr un tîm sylwebu, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, pnawn da bawb a chroeso i leoliad godidog. Ac am y trydydd tro, mae Stadiwm Nantporth yn gartre i Rownd Derfynol Cwpan Cymru. A'r enillwyr yn y ddwy Rownd Derfynol diwetha, y Seintiau Newydd a'r Bala. Y Seintiau Newydd yn 2012, y Bala 2017. Mae rhaid i rhywbeth newid. Y dorf yn dal i heidio mewn cefnogaeth ardderchog yn y stadiwm, a mae yna ryw falchder bod pêl-droed yn ôl yn y stadiwm yma ar y lefel yma hefyd. Ond diwrnod, bydde rhywun yn tybio am brofiad. Pa mor bwysig fydd hynny? Mae gan hwn fwcedi ohono fo. Mae gan chwaraewyr i wrthwynebwyr o bron iawn gymaint. A mae'r Gymdeithas Bêl-droed Tegwch wedi gwneud popeth allan nhw i greu achlysur o'r Rownd Derfynol yma, a mi ymdawelwn ni ar gyfer yr anthem genedlaethol gan Niall Allen. O Only Men Allowed, a mae rhywun yn tybio mai dim ond dynion ddyle gael eu caniatáu i gymryd rhan yn y gêm hon yn arbennig. Tîm sy'n breuddwydio, gadwch ni fod yn realistig, yn erbyn tîm sy'n disgwyl. Y Seintiau o bosib yn cael eu tymor gorau erioed, yn sicr maen nhw ar rediad rhyfeddol a mewn gwrthgyferbyniad llwyr. Ar y fennau, mae'r Bala a'r rediad sydd wedi gweld nhw yn suddo. Allan nhw groesi'r bont i lwyddiant y prynhawn ma, dybed. Mae yna wahaniaeth mawr. Y Seintiau wedi chwarae tîm cryfa wythnos diwetha ac yn glynu at yr union yr un tîm yr wythnos yma. Tair Cwpan Cymru gan i chwaraewyr John Routledge. Yn hym y Bala, 5 newid, gorffwys wythnos diwetha, ac yn ei hole mae Ramsey, Kay, Pete, Venables, Smith. Enwau sy'n pefrio o brofiad.
Ia, a cysondeb efo'r Seintiau Newydd. Da ni'n gwybod fydd hi'n gêm tempo uchel iddyn nhw. Maen nhw mor technegol yn wych. Fydd Rawdlyd yn isa jyst i warchod yn amddiffyn ond Brobel a Daniels. Nhw fydd yn lledu'r chwarae. Cael y peli fe drwodd i McManus. Y Bala 4-3 y funud hefyd, felly mynd i bach un o ddau o chwaraewyr yn cansio allan i gilydd. Ond Mendes, mor bwysig iddyn nhw, wedi bod yn creu lot o goliad yma hyn. Bo fydd achosi problemau lawr asgellder a cael y peli fewn at Venables. Angen chwaraewr mawr i ynllwyddo mawr a Venables ella fydd y dyn yna. Wel, Kieran Smith sgoriodd y gol. Y guro'r Cwpan i'r Bala yma rai blynyddoedd yn ôl. Ac ti'n gwybod be, mae fydd o'n brathu yn ganol y cae. Dyna gyda chdi Redmond, Routledge a Leo Smith yn ganol. Ond mae hwn, dwi'n meindio fi atgoffa fi bach o Robbie Savage. Mae'n heintus, mae'n effeithio pawb o'i gwmpas. Os dwi'n mynd i'r dacl gyntaf, mae'r ail person to yn neud trwy brwan. Wel, chydwch chi fe, mae hwn yn meindio fi, diffyg parch yma'n hyn i Luka Modric. Ista y fanna. Dim llawer o goesa ddim mwy i fynd i fyny a lawr y cae, ond yr ongla mae'n ddangos i'r dyn sy'n ar y bel, i reid opsiwn, dwi'n byth reid y bel i ffwrdd. Arweinydd yn ganol y cae i'r Seintiau. Ac ar ben hynny, mae ganddo chi brofiad. Dave Edwards yn hym yr ymwelwyr, dwi'n deud. Nhw'n swyddogol ydi ymwelwyr y Rownd Derfynol. Ac os aeth hi'n gicio'r smotyn, fydd am awydd mawr yn y fo i gymryd. Mi fethodd un sadwrn diwetha, a mi fethodd i gico'r smotyn yn Rownd Derfynol Cwpan Nathaniel. Y dyfarnwr ni, y profiadol, Nick Platt o ddeganwy. A mi ddylai fod yn dipyn o gêm. Mae Colin Caton newydd ddeall bod Luka Modric a Robbie Savage yn chwarae yma, ac ar ben hynny mae ganddo ni Owain Tudur Jones hefyd. Fysa'n dipyn o sioc, dysa'r clws yn mynd i unrhyw le ond y Seintiau, bysa? Bysa, ond ti'n sbio ar y Bala, dwi wedi bod yn feirniadol ohonyn nhw dros y blynyddoedd, pam dyn nhw ddim yn agosach at y brig. Oherwydd pa mor hen ydy'r garfan ar hyn o bryd. Dyna pam dyn nhw'n cystadlu eleni, ond mewn un gêm yn unig, ti'n gwybod be, mi fysa'r tîm yma yn gallu rhoi perfformiad i fewn, a dwi'n meddwl bod nhw'n ar y ffordd. Ac os da chi'n edrych dyn am ddyn, os da chi'n edrych enw yn erbyn enw, byddech chi bron iawn a deud bod yr enwau adnabyddus, y profiad, wel, y gyfartal rhwng y ddau dîm. Hudson. Daniels oedd y targed. Astles yn clywed sgrech gynnar gan Connor Roberts. Seintiau, a gofn bod rhai ohonoch chi yn ymweld o blaned arall yn ei gwyn a gwyrdd cyfarwydd. A'r Bala ddim cweit mor gyfarwydd yn ei coch. Hudson. Ia, fel oedd yn disgwyl, ella, jyst y Seintiau Newydd yn cael un i fewn i'r gêm, trio cael i fewn i unrhyw fath o rhythm. Digon o symudiadau, a digon o opsiynau i'r dyn ar y bel. Y bel fel tatem boeth yn yr eiliadau cynnar yma. Y naill dîm na'r llall yn gallu setlo unrhyw fath o rhythm. Ia, da ni'n gweld yn syth pa mor ddefn mae Bala yn amddiffyn fel y disgwyl. Mi fydd amddiffynwyr y Seintiau Newydd rhwngthyn nhw, y pedwar, Davies, Astles, a gan ni Mariot hefyd. Mae'r pedwar sy'n y cefn ag Hudson. Rhwngthyn nhw, maen nhw'n mynd i gael cannoedd o gyffyrddiadau. Felly mae'r Bala mynd i adael iddyn nhw gael y bel. Be sy'n digwydd wedyn, a wedyn rhoi pwysau ar yr ymosodwyr. Bobl i ganol y cae at Routledge. Redmond. Mae Hudson di gael dipyn o'r bel yn yr eiliadau cynnar yma, a mae Redmond yn mynd i weld llawer ohoni. Mariot nôl at Routledge. Daniels tu allan i Hudson os tia isio fel yma. McManus yn ffigio galw am y bel, mae'n bas lac. Smith. Ffurfiad i y cefnwr Shannon. Mendes, Venables. Ddim yn diolch am honna. Nath o ddau gael unrhyw beth arni. Ia, dyna di'r pwysigrwydd i'r Bala di pan maen nhw yn ennill bel, pan nhw'n cadw'r meddiant hefyd. Ia, ddim yn bel gret i fyny.
So Mendes wedi medru pasio'r y llawr i Venables, so bod wedi dal y bel i fyny wedyn. Pwysig bod nhw'n mynd y bel yn ôl yn syth, unwaith ti'n rheoli'r meddiant, ti'n rheoli tempo, a dyna be mae'r Seintiau'n trio wneud ar ddechrau'r gêm. Y tîm enillodd yr uwch gynghrair efo 5 gêm yn weddill o'r tymor. Daniels. Smith. A mae rhywun yn hwyro yn sydyn bod y Seintiau yn dechrau setlo. Redmond. At Marriott. Drobl tu allan iddo fo. Marriott yn penderfynu dod mewn. Declan McManus. I gyffyrddiad cyntaf o. Bydd o'n farus am fwy. Redmond. Syniad y dda allan gan Pete. Ia, un o'r rhesymau fel OTJ yn deud am y Bala'n amddiffyn yn dim ydy oherwydd cyflymdra a greifaint o glefar ydy'r hediadau McManus, Ke a Pete yn ganol amddiffyn i Bala. Dyn nhw ddim yn ei cyflym yn y byd. Daniels. Ag eto, chwaraeodd bach clyfer. Canfod lle. Hudson di'r angor, mae popeth yn dod oddi wrtho fo ar hyn o bryd, nôl at ei bartner Astles. Pas bach ydi bach fwy mentrus. Brobl. Marriott. Redmond, twt. A mae Redmond yn ceisio troi ac yn methu mynd heibio Burke. Fi'n bwysig bod Burke wedi gallu gwneud y gwaith. Mae'r bel fyny at Venables di gwiro i lwybr Smith, tu allan i Smith. Mae'n arediad yma Smith yn meddwl mynd i hun. A tho lawr i'w dwnnel braidd yn do. Ac yn tacluso, wrth gwrs fod o'n tacluso, Routledge. Gath o'r siawns i basio'r bel, mwy nag unwaith, i lawr yr asgell chwyth, mae Rutherford yn cynnig yn gweithio yna fo tyd, pasiau. So just cael y teimlo, mae'r rhain nhw'n neud well o'r fantais efo'r bel yn y sefyllfa yna. Burke nillofi, mae Venables di'n rhoi fi nôl i Edwards at Mendes. Astles. Rhyw hanner munud, 3/4 munud fanna. Gobeithiol, mwy gobeithiol i'r Bala. I gyd yn dod o pel i fyny at Venables, Won dal i fyny. Ac Kieran Smith, y chwaraewr agosau iddo fo. Just yn cymorth iddo fo. Mae'n mor bwysig bod o'n neud yna. Ti'n misio gadael bylcha dyfu. Unwaith mae'r bel mynd i fyny at Venables. Ti'n misio gyrro carlamu 30 lladd. Ti isio bod i'w 10 lladd o'r wrtho fo. Daniels oedd yr arwr yn y rownd gyn derfynol, ydy 2 o goliau ganddo fo. A ni mwyn a Paul Daniels nad os gorau un nhw, da ddim wych o gol. A dyna chi syniad ydy. Sbiwch 2 dreian o'r meddiant gan y Seintiau Newydd union. Owain, fel ydych chi'n darogan? Ia, yn union, ond dyn nhw'n di fod tu ôl i amddiffyn Bala unwaith. Felly ar hyn o bryd, bod nhw'n gweld llawer o'r bel, fydd y Bala'n ddigon cyffyrddus. Ond fydd y dyn yma'n ddigon hapus efo pa mor gyflym maen nhw'n symud y bel. Ond ti'n gweld yr un cyfle gafon nhw i ymosod. Gawn nhw rhyw lond llaw o gyfleon fel yn yr hanner cyntaf yma. Wedyn manteisio ar yr hanner cyfleon, dyna sy'n bwysig. Y plan gêm yn cael ei gario allan gan y Bala ar y funud. Dwi'n hapus, diwdio'r meddiant. Maen nhw wedi bod yn ymarfer o Colin Caton ddeitha fi bore yma yn ystod yr wythnos o eistedd yn ôl, ond bod yn drefnus a disgobledig, peidio gadael y bylcha. Gadael i'r Seintiau Newydd ddod ata ni i guro'r ni ddim wneud camgymeriadau iddyn nhw. McManus yn dod yn ddwfn iawn i nôl y bel. Routledge at Hudson. A Blaine Hudson. Ti'n mynd i chwarae llawer. Cychwyn 7 gêm, 4 gêm fel eilydd. Bel gan Astles. McManus yn galw amdani ac yn siomedig bod o ddim wedi derbyn ni. Astles, Marriott, Hudson. Davies yn cael ei warchod gan Shannon. Shannon fyny at Smith, mae Shannon y dda fanna. Mae di rhoi glod iddo fo. Arsan o fo. A fo sydd i gymryd y tafliad. Derwyddon cefn, dre newydd ac yna dros yr haf i'r Bala.
Routledge. Marriott. Bobl tu fewn iddo fo. Marriott. Redmond. Oddi ar y dyfarnwr. Mae'r bêl di mynd i chwaraewr y Seintiau. Ia, teimlo dynion sbar ar hyn o'r bryd ydy'r amddiffynwyr canol, felly Hudson rwan mewn meddiant iddo fo gamu fewn i'r cae. Felly mae'r ymosodwyr yn cael ei marcio. Os mae hwn yn gallu camu fewn, mae'n gwneud y gwahaniaeth. Daniels. Ie, a dyna esbonio pam bod Hudson wedi gweld gymaint o'r bêl wrth i gic gornel gynta'r gêm cael ei hennill. A dwi'n mynd i diffyg parch i neb man hyn, maen nhw wedi ennill i gic gornel yma. Ond y ddau chwaraewr ar y bêl i fod gweitha yn y tîm ydy'r ddau amddiffynwyr canol. Felly maen nhw'n gorfodi Bala, gorfodi nhw'n wneud hynny. Cic gornel gynta'r gêm i'w chymryd gan Chris Marriott, y capten, ar ei gloed chwith. Mae Hudson di symud fyny, mae Astles yna hefyd. Twt, a mae popeth mae Redmond wedi wneud yn dwt yn dydi. Edwards, lawr i ganol cae. Burke. Edwards, Burke eto. A mae rhywun yn tybio bod y frwydr ganol cae mynd i fod yn allweddol bwysig. Mae'r llais da chi'n glywed. Llais da chi'n glywed i Craig Harrison. Cyn arwr y Seintiau rhwng y pist. A da chi'n ei glywed bod na dorf dda yma. McManus. Chydig bach o le. Pete efo fo. Na chi bas gan Brobl a Davies. Newid cyfeiriad y chwarae, newid ochr y chwarae. Redmond. Routledge. Marriott yn galw amdani. Routledge eto, McManus. Mewn yn sydyn. Gwaith ardderchog yng nghanol cae fanna gan Edwards. Cae y dyn lawr. Dyfal barhau. Ac mae pawb yn mynd i holi am goesau Dave Edwards wrth gwrs i bod nhw. 37 oed bellach. Ond profiad 43 o gapiad fos Gymru. Ia, ti'n mor gyflym a ti'n meddwl, a dyna fe mae Dave Edwards yn mynd i rhoi i'r tîm yma. Mi wneith o redag pan gyda fo gyfle i gael lawr a ennill y bêl. Mi wneith o redag. A fydd arall, wneith o jyst sefyll a darllen y gêm. Brobl. Ardderchog. Daniels! Sut arhosodd honno allan. Mae Daniels yn honni bod na wiriad, ond gwaith gwych gan Brobl ar un o'r chwaraewyr lle ar y cae yn codi'n uwch na'r lleill. Ia, McManus yn just wneud y dda wedyn Brobl fo croeso ti'n edrych ar unwaith mae McManus yn troi ddyn y Brobl yn croesi, a wedyn mae o'n neidio i'ch ben Arsan yn gynnar. Ni dylai fo sgorio, oherwydd mae wedi wneud y beth anodd i fi, wedi neidio yn gynnar, mae e fyny yna, mae'n cael ei bennu'r bêl cynta, a mae'n peniau hollol anghywir i'r postyn. Nid yn unig cyfle cynta'r gêm, cyfle da. Ia, ddylai fo sgorio wrth gwrs, mae o'n neidio'n gynnar fel mae Malcs yn sôn, fydd o'n siomedig, hyd yn oed os mae di taro cefn Arsan yn ei beidio, ond y gwahaniaeth yn y symudiad yna ydy, os mae Bala'n gyffyrddus yn ei siap, mae'n anodd i torri nhw lawr. Yr un bas gan Redmond jyst yn lledu'r chwarae cyn i amddiffyn Bala setlo. Wedyn o Brobl i fewn tu ôl i'r amddiffyn, felly y bas gynnar na'n gallu gwneud y gwahaniaeth. Bosib o safbwynt y gêm bod i bita mae honna ddim wedi mynd i gefn yr hwyd, a mae Hudson yn profi pwynt o wain eto. Gymaint o le mae o'n gael at Davies. Daniels eto dechrau amlygu hun. Redmond. Cyfferiad braidd yn drwm, nath o feddwl am ergydio, mae'n dal i fynd ar y gangen yr arbediad, a hi'n syth a Davies, gath Davies ddim gafel arni, a wyddwch chi be, mae'r Seintiau wedi methu dau gyfle da. Mae Danny Davies yn ei chanol i. Da ni weld am droiad un a gan Redmond, jyst ar ei droed chwith mewn un symudiad, mewn un cyffyrddiad bron. Yn edrych i fewn, Middle ar am sy'n ei dywell yn y gol, mae'n bownsio i flaen o. Ond dwi'n naddo, dydy ddim yn bwnsio flaen o. Mae rai fod daro'r allan i ardal saff wneud mynd arall. A Davies oedd yn methu nôl nawr yn amddiffyn.
Ond mae wedi bod yn 3 munud bach anodd i'r Bala. A 3 munud gwastraffus i'r Seintiau. Wel, pwy sydd wedi dod i fewn i'r gêm yn y munud ola yma? Brobel, McManus, chwaraewyr sy'n mynd i gadlanwad yn ymosodol. Maen nhw wedi cael chwaraewyr yna i fewn i'r gêm. Daniels di methu'r peniad. Mae'r 3 yn nhw wedi bod yn y 5 munud dwytha yma. Mwy a mwy, nhw sy'n wedi frifo y Bala. Routledge at Aston. Tasa fe unrhyw gysur i'r Bala, os nhw'n mynd ar ei holi. Ar ei holi ethon nhw 2017 hefyd. Brobl. Mae'n gafel ar honna, a mae McManus yn hyfyd nôl i Routledge. Daniels, Routledge. Brobl, creu y lle. Ac oedd hi gwaith amddiffynol fan ag yn Anthony Kay yn bwysig. Mae'n i amddiffyn fel hyn. Be dwi'n feddwl ydy, sy'n nista nôl amddiffyn, tallan i'r cwrs Cosby, gret o'n atfegion, mae'n edrych i'n ffordd ar Cian Smith, Cam Brobel, Campus, ond mae o yn dechrau. Nath ni weld o'n 5 munud cyntaf yn y gêm. Rwan. Smith at Venables, a bob tro mae Venables yn ei derbyn, i ddech chi'n gwybod bod rhywbeth yn bosib. Gwaith da iawn gan Burke, yn ei bersonolio. Edwards methu canfod Mendes ac yn sydyn na gyflem wrth ymosodiad. Yma Redmond yn gweld yr hediad gan McManus, a McManus di cael y tu ôl i'r amddiffynwr mawr Pete. McManus felynodd Pete at ei dasg yn y diwedd. Crosedd gan Shannon. A honna di'r ofn de, yr un basta i McManus yn y sianel. Mae'n gyfymach ar ddau amddiffynwr canol Kay a Pete. Hon oedd y drosedd. Gan Shannon ar Marriott. Siawns i y Seintiau Newydd daflu hon i fewn i'r cwrs Cosby diwedd eto. Maen nhw'n nwcio y drws. Chwarter awr o fewn ychydig eiliadau. Mae'r haul yn tywynu yma ym Mangor. Mae'n bynhawn hyfryd ar gyfer gêm mor allweddol bwysig yn y tymor. Marriott. Smith. Daniels. Mae angen cadw llygad ar hwn. Mae'n symud mor gyflym, mor ddeallus Smith. Routledge. Hudson. Chwilio am McManus. O ddim lle. Dan bwysau. Nath o dal lwyddo i gael ei ergyd mewn, Malcolm. Gwych yn chwarae ganddo fo fel ymwysodwr. Mae gefn o'i gol yma'n hyn. Mae'n edrych David Wysys oedd fo. Mae'n just y troi fatha swyflo mwyn yn byd ar un droed a cael o'r ergydd i fewn am y droed de. Mae'n mynd ar draws y golwr. Mae'n rhaid edrych. Di goliau ddim yn symud na di. Mae'n mynd syth am y gornel ar bethau da. A mae wedi bod ar ben i gen, cofia. McManus yn wrthnosar dwytha yma. Faint o goliau mae McManus wedi sgorio yn y 3-4 gêm dwytha. Wel, haid o gefnogwyr y Bala. Chwarae teg, tu ôl i'r gol. A mae angen yr hetiau bwced. Mae'r haul yn llachar. Ac i fi nôl i ateb. Cwestiwn Malcolm a McManus di sgorio 10 gol yn ei 5 gêm ddiwetha. Ac mae o di gwneud yn y chwarter awr ola y cyntaf yma be mae wedi gwneud yn y mwyafrif o'i gemau ola. Ymddangos mor dawel weithiau ac yn sydyn pan mae'n cyfri mae'n deffro. A pan mae'n deffro, mae'n fygythiad. Ond tymor cofiadwy iddo fo. 9 gol ar 20 yn uwch gynghrair Cymru. Y mwyaf erioed ers i'r 12 disgler gael i ffurfio torri. Record y dyn sy'n ymhen arall y cae. Venables a'i 28 o. Ti'n gwybod be? Mae'n amond mewn 21 gêm. Mae McManus wedi chwarae. Dangos faint o clinigol ydi o ar lefel yma. Wel, tîm cyfle wedi dod i ran y Seintiau hyd yn hyn. Daniels, Davis ac McManus. Cyfan fel ydych chi'n disgwyl o wain? Ydy, tebyg iawn i'r disgwyl. Dwi'n meddwl bod y frwydr ganol cae yn holl bwysig. Redmond
mewn at Daniels chwilio o bosib am McManus oedd o. Dwi'n meddwl y dyn sy'n ar y bel rwan, Smith, yn aml iawn dros y cwpl o dymor a dwytha. Mae o di anghori i ganol cae, aros yn ddefn. Fo di'r dyn agosat Venables rhan amla. Da ni jyst yn sbio rwan os yw ryw newid bach ar hyn o bryd. Ydyn wedi mynd yn dri yn y cefn. O bosib, nhw'n gadw llygad ar hwnna. Eich bod nhw'n pryderu bod y Seintiau'n cael chydig bach gormod o lwyddiant. Dwi'n meddwl fod Caton wedi newid am rwan, beth bynnag. Ie, pan ydych chi'n edrych ar y tri enw yng nghanol cae gan y ddau dîm. Smith, Routledge, Redmond gan y Seintiau. A Smith arall, Kieran, Burke ac Edwards yng nghanol cae gan y Bala. Chrewyr canol cae, gwirioneddol dda. Ie, dwi'n meddwl mae'n iawn disgwyl bod y Seintiau yn mynd i gael lot o'r bel, gwni weld beth i gwyddoedd yma ni. Redmond, mae'r amddiffyn yn wan, mae Redmond yn tynnu bel yn ôl, mae McManus yn hwyr, Seintiau Newydd ar y blaen, a'r cyfan, mae'r rhai dweud, oherwydd camgymeriad gan Kay, ac oedd y Seintiau methu coelio'i lwc, a dim amheuaeth, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen, ac wrth gwrs, y peiriant sgorio McManus sy'n ei chalu. Ia, gwych gan Redmond. Mae wedi dechrau'r gef ar dan. Dwi'n wedi gwneud llawer o byd yn anghywir. Pel, hir, yn y cwrs Cosby. Mae o'n cymryd y cyffyrddiau cyntaf. Mae o wedi colli. Mae Kay yn neud y camgymeriad lle clirioi. Mae o'n jyst i'w lithro fa. Redmond, gadael i fynd ar draws i gorff. Na, sa ddim trosed. Tynnu nôl. A, deud y gwir. Wedyn McManus ddim methu o 5 llath allan. Teimlad efallai bod yna drosedd, dwi'n meddwl bod yna. Oedden ni sôn cyn y gêm sydd oedd y cae. Oedd y cae mynd i helpu Bala, ond ddim y fanna. Rydd yr un bas yn mynd tu ôl i'r amddiffyn. A bron bod y spin ar y bel, oherwydd mae cae'n galad yn twyllio Burke. A wedyn mae'n cael ei giro, mae'n sefyllfa ddylia fodd y ffefryn i gyrraedd y bel. A dyna pam oedd y protestiadau fe ddisgynnodd o, ond hawlio bod yna drosedd. Cyfle fan hyn i Venables! A mae Venables yn mynd fyny efo Hudson, a mae Hudson yn gwneud digon. Mae Venables yn dweud, nath Hudson llawioi. Bydd ddim mynd i fyny a llawioi dim penioi. Ddim yn meddwl nath o. Nes i weld ti tro gynta. Davies. Daniels. A bydd y Bala'n siomedig efo'r gol na. Oedd na amddiffyn gwan o fwy nag un cyfeiriad. Ie, da ni wedi dweud enw Burke llawer na ddo. Yna hanner cyntaf yma. Dyna wedi bod yn gwneud yn swydd distaw o flaen amddiffyn. Gath o'i dynnu'r racs yma na do. Rhediad gwych gan Redmond. A nath o jyst neidio i fewn. Venables ni cholli i Smith. Smith yn brathu tynnu nôl arno fo. Dyfarnwr y chwarae'r fantes nawr. Yn rhoi'r gic gael dybiau i fyna Garden Felen fanna, yn does? A'r capten, dwi'n meddwl sy'n derbyn y cerdyn. Yep. Ia, jyst yn ei Chris. Gwybod beth yn neud. Gwybod beth yn wedi cael ei gadw melyn. Dwi'n gwybod pam yn cwyno. Dwi'n gwybod, dwi'n gwybod yn ei hynny awan. Sefyllfa peryglus. Pwy ti'n ffansio? Marriott? Probl ydy'r dyn fel arfer o'r pellter yma de. Falle bod hi'n ffafrio droed chwydd gan Marriott. Bo sy'n rhoi di lawr. Ti wastad yn ffansio brobl efo'r droed ddeg apus na sy'n ganddo fo. Fi'n cofio yn y gêm Cwpan na 6 blynedd nôl. Nath Marriott taro traws o un ond o hon. Da chi'n teimlo i bod hi'n allweddol bwysig nad ydy'r Bala'n ildio fan hyn. Brobl a Marriott am opsiynau. Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Marriott! Mae'n amlwg dydy mae'n acw igon agos i'r Ramsey redag ar draws i llinell gol i wneud yr arbediad na deifio. Neu weld o'r ongl yma well. Na. Nath o ddim llawio. Hudson ddim llawio yn y challenge na gyda Venables. Y ddau yn mynd am y bel. Dwi'n gweld Venables yn mynd i'n rach mwy dewr efo'i ben. A mae hynny'n ddeud mawr ac os mae yn chwaraewr dewr, mae o'n mynd mewn lle mae'n brifo, ynddi?
Owain, di'r gol yna ar wahân i'r amlwg. Di hynny newid pethau i'r Bala? So be, allu dim newid gormod. Hyrwyd unwaith ti'n dechrau agor dy hun fyny, ti'n mynd i ildio'r ail a wedyn drydydd yn erbyn y tîm yma, felly mae'n bwysig sticio at y cynllun i ryw radda. McManus at Smith, o, rhy hawdd! A Pete bryd hynny oedd ar ddau, a mae'r ddau amddiffynwr canol a'r brydiau i edrych yn wan. Mae'n wedi henwyd gyda y Seintiau Newydd gymaint o chwaraewyr sy'n mynd i wneud hyn. Dim un y ddau nhw, Leo Smith yn y safle yma rwan, jyst y cymryd i ddyn ar. Unwaith mae'n gwynebu gol, y Bala, mae'n gwybod mewn ochr cry, mae efo'r bel, mae'n newid siam, newid cyfeiriad y sydyn. Nath o just chwipio'r ergydd do, yn lle just bod o'i cadw i ben i fi bach, a wedyn cymryd ti ar. Wel, Cei gyda llaw gymryd y gol. Ramsey di bod allan o'r tîm yn ddiweddar oherwydd anaf. Yn cael ei groesawu nôl dim amheuaeth am hynny. Burke methu canfod i ddyn. Ac mi fydd Burke, mae o'n mynd i fod chydig bach yn orawyddus o bosib ydy wneud fyny am i ran o yn gol y Seintiau. Ie, yn sicr. 100% nath Bala newid i system am ryw 5 munud cyn y gol. A mae di newid yn ôl rwan, felly mae di mynd yn ôl at y cynllun gwreiddiol. Dwi'n meddwl yr rheswm am wneud y newid, wrth gwrs o pawb yn disgwyl gweld y Seintiau Newydd yn gweld lot o feddiant, oedden nhw'n dechrau gweld gormod, ac oedden nhw'n dechrau edrych yn rhif ygythiol, a dydy golgeidwad y Seintiau, diolch wedi cael dim byd i wneud eto. Felly dyna oedd yr rheswm am y newid. McManus mynd i hun, mae'n wiriad, a'r gwiriad o ddiar Cei. Hudson. So, unwaith mae unrhyw flaenwr fatha dyn yma mae wrth i fod yn gwynebu'r amddiffynwr, a gwynebu gol lle mae'n ymosod ar. A ni weld y gol, hon di'r camgymeriad Burke, nath o just neidio fewn Burke, lle nath y spin, lle ar y bel, dal o allan. Bel yn tynnu nôl. Ac oedd hi dasg hawdd oedd hi, McManus just neud siŵr bod pasio fewn i'r gol. Problem sy'n gan Bala, beth sydd wedi digwydd yn y 10 munud dwytha, maen nhw'n gadael i blaenwyr, i Brobel, i Daniels, i Leo Smith, i McManus. Mae yna berig fan hyn. Mae Mendes yn mynd i gael y gardiau fel yn oedd Venables yn dair na ddylai cael i'r hoi, a mae o'n gwybod mae yna ddau o chwaraewyr y Bala eisoes bellach yn llyfr y dyfarnwr a dim ond 25 munud i chwarae. Oedd o'n uchel Malcolm yn doedd? Ni'n meddwl yn llawer o'n ni ddeu gwir. Ond mi nath o dod i droed yn ôl. Mae ymryn bach yn hwyr. Mae'n un o hynna, mae goes o'n hongian chydig bach. Uchel, ie. Mae'n siomedig i gael gerdyn yn sicr. Wel, chi'n cofio Rownd Derfynol Cwpan Nathaniel MG. Gafodd y gerdyn goch am daflu'r bel at aelod o'r dorf ydyn ni wawdio fo. Ond mae o wedi bod yn dawel, dydy. Di o'n di gweld bron dim o'r bel. Ac yn amlwg mae egni fo mor heintus, mor bwysig i'r Bala. I fi rwan, mae Bala'n trio pan maen nhw'n cael y bel, cadw i am chydig basis. Ambell waith, sticio'r bel dros ben Marriott. Bel mewn at Daniels, lle ma'n aros lawr ma'r arbediad gan Ramsey, nid nid yn gampus ond mor bwysig. A mi syllodd y dyfarnwr cynorthwyol yn hir ac fe gadwodd ar Llyman a lawr a mae'r Seintiau di methu cyfle arall a mae hwn nid yma tro cyntaf di achub i dîm. Nath amser i'n rediad yn berffaith i fi, just amddiffyn diog dwi'n gael o hynny gyda Arsan, just i trio sefyll i dir. Mae rai fod fi'n defo'i ddyn, gwych gan Daniels, dyle fod i sgorio, ond clod i Ramsey. Ond mae'r cyfle yna a'r gol rwan di dod o basis gan Astles dros ben amddiffyn Bala. Mae'r Seintiau'n cael ei adnabod fel tîm, jyst yn chwarae'r bel yn fyr drwy'r amser na. Maen nhw'n cymysgu'r chwarae teg iddyn nhw. A'r ddau gyfle gorau, un yn arwain y sgol, di dod o hwn yn chwarae'r pasis hir. A y ddau, fel ydych chi'n awgrymu Owain, y ddau yn cael gymaint o le i chwarae yn fwy ymosodol. A Malks yn llygad i le, mae hwnna'n rhan o'r cynllun gan y Bala. Gadael iddyn nhw gael y bel, ond os maen nhw'n cario'r bel yn uchel, ti'n gorau rhoi pwysau ar y bel rhyw ben. Allu dim gadael iddyn nhw cario'r bel yn rhy agos at gol dy hun. Arsan i gymryd y gic. Chwaraewr cyson yn hym. Y Bala. Di cychwyn 27 o'r gemau tymor yma. Dos Astles yma hynny'n dipyn o gamp. Brobl. McManus, nath Brobl mor dda. Y tu allan ma Smith. Ac
Oedd e opsiynau a mi ddewisiodd yr opsiwn anghywir a methu cael honna'n iawn chwaith. Mae bêl gan Arsan eto. A mae'n amser i'r Bala gael ei cyfnod. Venables. Y bêl nôl yn at Smith. Smith yn ceisio i gwirau at Venables. Mae'n adrosedd fan e gan Arsenal. Nawr te. Profiad Smith. Mae'n lwcus go iawn o hynny. Wel, mae o'n just cabrioli y fanna, mae Arsenal sy'n mynd i gyrraedd i gyntaf, felly mae'n just i'w ddeifio ni. Wel, mae Nick Brats y dyfarnwr wedi prynu, a mae'n gigrydd a sefyllfa bryglis i Venables. Nawr, ydych chi'n teimlo bod y cyfleon i'r Bala yn mynd i fod yn bryn. Mae pawb eisiau manteisio ar y cyfle sy'n bendant yma. Dim ond dwywaith mae Dave Edwards di sgorio yn uwch yng Nghymru Cymru tymor yma. Efo, wrth gwrs, mae Venables yn trafod a mae'r clwstwr yn gwahanu i ddau. Dros y waw. Dros y waw, mewn i gornel y charwyd. Venables. Syth i'r mur. Nôl at Pete. Pete, chwilio am Venables. Ac fe gadwodd Roberts i lygad arni. Os oes gen ti wal efo Hudson ag Astles yn efo, ti'n gwneud yn dda i gael ei drosodd i fewn y gol. Mae hwnna'n wal enfawr, dydi. Marriott am unwaith yn ei cholli hi. Wel, o'n i Conor Roberts am y tro gyntaf yn y gol i ddod allan i nôl y bêl a fanna. Benders at Shannon. Shannon yn llithro. Dim byd mwy na hynny, ge gofydd honna. Wel, be fydd yn mynd drwy feddwl o Colin Caton? Ti'n gwybod be fydd o'n siomedig di ildio, mi fydd o'n poeni faint o ymeddiant a'r cyfleoedd maen nhw'n ildio i fechyn y dyn yma. Mae rhaid i rhywbeth bach newid, oherwydd, Colin Caton sydd wedi dewis y tîm ac, oedd o'n cymryd y cician ag oedd Nick. Felly o bosib mae'n stryglo, mae'n i weld os fydd o'n gallu cario ymlaen. Ond o'r tîm a Colin Caton wedi ddewis, efo Chris Venables yn y blaen, dos o ddim cyflymder, felly dydy Seintiau ddim yn poeni am unrhyw bas yn mynd tu ôl i'w amddiffyn nhw. Mae George Newell ar y fainc, efallai fi hynna'n rhywbeth i sbio hanner amser. Wel, mae Ramsey di brifo. Mae wedi giro hefyd, wrth gwrs, unwaith gan y dyn yma. A Stills efo'r bas hir fel o'n i'n sôn wedyn. Burke, Redmond wneud y dda, cofio, jyst i guddiad y bel am yr eiliad na. Mae o'n jyst yn twyllo. Oherwydd oedd gyda ddim cyffyrddiad da iddi, mae Burke yn trio darllen y cyffyrddiad, a dyna fod wedi llithro. Ond unwaith mae'n tyrru nôl, mae'n dasg sifil i'r sgoriwr prolific McManus. Wel, mae yna raglen arbennig, raglen ddogfen arbennig drych i'w gweld heno am 9:00. Rygbi byddar a chwpan y byd. Dwi ddim am fod yn gyfrifol am spoiler, ond mae'n stori dda. Honna heno ar S4C am 9:00. Mae'n edrych fel tas fo'n mynd i gario ymlaen. Mae'n bwysig i fod o Harry Lloyd sydd wedi bod yn chwarae yn ddiweddar yn y gol. Mae Odi gyda ambell i gymeriad. Noel Mooney, prif weithredwr y Gymdeithas Bêl-droed cyn golwr ei hun. Falle bod o'n gweld cyfle i ddod mlaen i chwarae dros y Bala. Ond da i weld yma, be bynnag ddydwch chi amdano fo, mae o yn cael ei weld mewn digwyddiadau. Lle i mewn yn galed. Marriott, Astles, McManus. Sa'n byd i gweithio i Burke ar hyn o bryd, bagliad ar McManus yng nghanol cae gan Pete. I gamlynad mae'r dyn yma wedi bod wrth y lliw yn y Bala. A hwn ella fydd i gem ddwytha. Os di Bala'n ennill? Ne, i dymor ddwytha fo. Da ni'n gwybod. Nes i ofyn y cwestiwn efo bore yma. Oi, be ydych chi'n meddwl? Be ydych ateb? Yn dy feddwl di? Dwi'n meddwl eto fynd. Ben yn ychal. Efo cael y Bala i Ewrop.
Sa'n dipyn o beth, cyrraedd Ewrop a peidio bod yn rhan o'r parti, rhan o'r daith, a mae yn mwynhau, dydy mynd i weld i fab y chwarae'r dyddiau yma, a'r fenthyg o'r amwythig i gair Smith. Ie, naw y goliau gyda bo. Daniels, Davies, Hudson, mewn i'r chwarter awr ola. Dave Edwards a Smith yn ganol cael jyst i newid rôl, felly Smith yn ôl yn angori rwan. Dave Edwards fydd y dyn agosat Venables, gwni gweld os fydd hynna newid unrhyw beth yn ymosodol. Redmond, Routledge yn derbyn gan Marriott. Mlaen â hi, at Redmond, dallt i gilydd i'r dim. Ac oedd Brobl yn disgwyl i danio nath y bel i'n gyrraedd, cael cyfle nawr o, mae'n disgyn y cwrt. A'r dyfarnwr yn edrych chwaraewch ymlaen, gwni olwg arall ar honna. Routledge mae wedi aros lawr. Dau gwestiwn, oedd hi'n ddosedd ac oedd hi mewn yn y cwrt. Y bel gan McManus, cael ei gael lawr. Marriott. Mendes yn ôl, mae'n bwysig bod Mendes, mae'n digwydd mor aml ydy, gyda'r Seintiau yn sgrechian am gic o'r smotyn. Mae'r gic yn cael ei rhoi yn ei herbyn yn y diwedd. Ia, brobel oedd y dyn, mae'n reit ar y llinellau yn gic o'r smotyn, ond gath o'r... dwi'n meddwl gath o darn o'r bel, beth bynnag oedd gath o'r trwy'r dyn hefyd. Ti'n mynd cael wneud hynny, ond sa'i wedi bod yn feddwl penderfyniad gic o'r smotyn yn y man ni. Ac unwaith eto, nid y golwr, ond Cei 20 oed sy'n cymryd y ciciau. Venables. Ac ar weitha goruchafiaeth y Seintiau, un gol sydd yn ddi o hyd. Hudson. Ia, ti ddim di sôn am Rutherford, ti ddim di sôn am Mendes. Redmond di bod yn arbennig o'r Routledge yn ganol cael yna. Seintiau. McManus. Brobl. Mae hwnna'n mynd allan. O ti dweud, mae Daniels ochr dde mae'r Seintiau Newydd yn mynd tu fewn bob amser i gadael y bylchau Danny Davies. Dyn nhw'n mynd defnyddio fo llawer chweith, ydy? Smith. No te, tu fewn i Smith. Oedd na hanner cyfle ryddhau Edwards a fethodd Smith gyfle fanna. A mae Pete yn cael rhoi cyfle arall i Edwards bod yn rhan ohoni a mae wedi gwneud yn arbennig i dwytho Redmond fanna. Am fynd i hun oedd o'n wyllt nath y gwaed i'w benno. Ond fflachiadau o obaith i'r Bala. No, profiad. Edwards, Cei di chwarae bron i 600 o gemau yn y cyngor, ychwanegwch Rutherford at hynny 180 o gemau Wrexham. A mi oedd yna gyfnod yn doedd pan oedd chwaraewyr a phrofiad cynghrair yn beth amlwg iawn yn hynny i'w gynghrair Cymru. Maen nhw'n bryn, a mae gan Bala i siar, a falle bod nhw'n mynd i alw ar y profiad hwnnw pnawn mas, pethau am newid. Arsan. At Cei. Mendes. Ac un o'r rhesymau o bosib bod ni ddim wedi sôn gymaint am Mendes, mae Marriott wedi chwarae'n gywir yn dydi. Yndi wrth gwrs, ond dwi'n meindio o'r bas yna, o'n i'n sôn rhyw 10 munud yn ôl, so dwi'n meindio gweld honna ambell waith, chydig bach yn fwy aml, just dros ben Marriott, gorfod i Mendes, neu gwneud Mendes wedyn i'w gael lawr, hyd yn oed os mae hynna'n arwain at dafliad i Bala. Mae'n golygu bod nhw'n uchel i fyny'r cae, bod yn gyfle gael tafliad hir. Edwards, lawr dan Redmond, kick. Mae'n cael ei chymryd yn sydyn, maen nhw eisiau chymryd i Venables y chwilio Masters o'na lawio fanna. Maen nhw'n sgrechian bod Astles di llawio honna. Mae yna anghrediniaeth yn apel Edwards. Ond oedd Pratt ddim am wybod. Ac yn y cyfamser, mae Smith yn dod â hi am yr i'r Bala ganol bwyntio. McManus ceisio bwydo, derbyn nôl at Davies. Davies mewn i'r cwrt, mae eisiau gau o lawr, mae eisiau cau. Y Seintiau lawr, McManus, clyfer, heibio'r postyn. Wel, na chi 30 eiliad o ddigwyddiadau. Ia, o'n i ddim yn meddwl bod ti'n gico'r sbotyn chweith efo'r llawiad, o'n i'n meddwl oedd Hudson di plygu mewn i'r bel oedd. Ond mae yna ryw reol does lle mae'r bel ma'n cael ei daro. Dycha, hwnna di'r... just y cofnod McManus efo y spin yn trio gael ei fewn i gornel clefar smart o... Wel,
Dwi'n gweld ti'n hollol gywir o fanna. Cwyd i sydyn, chwarae 1-2. O, Astles. Mae yna reol does lle maen nhw'n cataroi ar ei fraich. Safle naturiol. Nid yn ôl chwaraewyr y Bala. Y Chris T maen nhw'n ddeud. Hefyd, os ydyn nhw'n taro'r bel ar y Chris T, dydy ddim yn cyfri fel llaw, neu fraich. Mariet at McManus. Routledge at Davies. Arsan yn ei chipio. Sbiwch mor galed mae Daniels a Davies yn gwneud i Arsan weithio. A mae yna, oes, mae yna sgiliau, mae yna ddoniau yn hym y Seintiau, ond mae yna lafur yn ei croen nhw hefyd. Ond yn sicr mae Dave Edwards wedi cael rôl dipyn bach mwy rhydd i fyny'r cae rwan. Kieran Smith wedi cael swap gyda fo. Kieran Smith wedi mynd i farcio Redmond. Routledge yn chwilio am Davies, o mae Davies wedi rhoi ar y sbardi. Mae wedi gorredeg honno, chydig bach yn anlwcus. Heibio'r oedd y braidd yn hawdd. Wel, un gol, dyna fyddai gwyn o Malcolm neu fydd o'n ddigon bodlon? Dyna fydd o'i gwyn o, na bod Craig Harrison, da ni'n gwybod, safon am ei o'n greu. Da ni'n gwybod nhw sy'n gosod y safon trwy y tymor i gyd, y llwyfan. Just dipyn bach mwy clinical, maen nhw'n meddwl, just teimlad dwi'n gael. Pam nhw'n mynd i mewn i cwrs cosbi, byna un neu ddau nhw'n meddwl bod ti'n hawdd. Byth yn hawdd i sgorio gol. Yep, a dim ond i ategu be ydy disgwyliadau Craig Harrison. Mae Seintiau wedi sgorio 2 gol ar 20 yn y 5 gêm ddiwetha, heb gyfri hon. Felly, maen nhw'n gwybod sut i daro cefn y rhwyd, ond mae yna 4-5 o gyfleon wedi cael ei methu pnawn yma, ac oherwydd hynny, mae Bala'n dal yn y gêm ac mae'n gystadleuaeth gyffroes o hyd. Mendes. Ifio brobl. Mariet ar ei waraf gwrs i bod yma. Mendes yn dal i fynd. Mae'n drosedd fanna. Di honno'n garden felen dybed. Fe chwaraeodd Mendes yn benderfynol iawn fanna. Ac a'i ystrydeb Malcolm wedi bod hon braidd yn rhy agos at y llinell Rheinawr. Ella wir, ond dwi'n just edrych trwy gyntenu o Mendes yn bod yn positif ar y bel, de. Ella nath o ddim redeg lawr y lein lle oedd o'n gymryd Mariet ar a cael croesiad fewn. Mae wedi dod sy'n fewn i Mariet. Gyda Mariet broblam oherwydd dydy Routledge ddim yna, dydy Redmond ddim yna. A rwan, maen nhw wedi cael un ymarfer o fama do. Be maen nhw'n mynd i wneud o wahanol tro yma? Wel, mae'n drydydd opsiwn fama, does. Arsan efo'i droed chwith. Yno mae Venables ag Edwards. Ac yn y wal fel oedd Owain yn sôn. Hudson ag Astles. Rhaid chi godi dros heini gynta. A mae Venables yn gadael y pwyllgor. Felly Edwards neu Arsan. Well ymdrech! Arbediad cywir campus gan Conor Roberts. A dyna'r agosa i'r Bala. Ac dim ond gobeithio nad oedd yr ymdrech ar ymestyn yn ormod iddo fo. Wel, fe mae'n dweud. Mae wedi tynnu rhywbeth fanna. Mae'r cig redd yn un campus, dydy, mae yn y gornau felly na. Ond nes i ddeud, felly, sy'n tro gyntaf, ond na, am arbediad. Rhaid chdi rei glod, Conor Roberts, mae'n rhaid i darllen i fi bach, ond cymryd y 2 gam na, a draws y llinell gol i wneud yr arbediad. Nawr te, amser bach da i daro nôl yn y 5 munud ola o'r hanner cynta. A mae Bala'n cael ei cic gornel gyntaf o'r gêm. Ac dyna'r ergyd gynta ar y nod, a dyma'r gic gornel gynta. A da ni yn y 5 munud ola o'r hanner cynta. Venables yn symud i gymryd y sylw. Alla hi gan brobl. Yn ôl yn gwarchod mae Shannon. Nôl i mewn a hi mae'n uchel. Hudson yn ei gwylio hi. McManus, lle oedd y golwr McManus, oedd y tu ôl ac yn sgrechian, yn y ddyn yn disgyn fanna, di ddim yn drosedd, mae Kay yn holi, ond mwy dybiau i mewn gobaith na dim byd arall, brobl.
O, llac gan brobl. Ydy'r Seintiau wedi cael ei hysgwyd chydig bach. Edwards, o, mae honna braidd yn llac yng nghanol cae. A mae brobl mewn i fanteisio. A mae rediad o'n benderfynol ac oedd Pete yn gwneud y dacl. Ac yn sydyn, mynd â chydig bach o dan y Mae'r Bala. Mendes. Burke. Smith. Burke. Smith. Y gorau da ni wedi weld gan Bala yn yr hanner cyntaf yma. Arsan, Astles. Routledge. O, mae hwnna'n llac. Daniels yn manteisio. Tu fewn i Daniels, mae brobl. Tu allan o Mariet, ond i'r ochr arall mae'n mynd at Smith. Mae Smith yn ei chadw'n fyw. Mae dyfarnwr cynorthwyol yn edrych yn ofalus. Byddai'n greulon ar Bala tas nhw'n ildio gol nawr. Routledge. Brobl. Wel, y sgrech am y gico smotyn yn dal yn diasbedain o gwmpas y stadiwm yma. Y sgrech oedd hi, dwi'n meddwl, am y ffordd nath o ddeifio i'r llawr, edrych a... Na, mae gynnu am... Gyd yn eisiau di glamp o bwll nofio. Mae hwnna cartyn melyn, dydy, am trio wneud ffasiwn beth. Wel, sonio ni be, 599 o gemau yn y cynghrair yn Lloegr. Mae yna profiad yna'n does. O iawn, pencampwyr dod. A mae profiad yn dod at ficiau yn ei sgil. O'n i'n meddwl bod nath o nocio dros di ben, o'n i'n meddwl bod gyda'r sgil yna ni locar i ddeu gwir. Owain, adlewyrchiad, o mae'n adlewyrchiad teg o'r hanner yn dydi, y sgôr? Yndi, os rhywbeth, Seintiau'n heiddi bod ar y blaen o fwy nag un gol perfformiad, ond mae'r 10 munud dwytha wedi bod yn galonogol i'r Bala. Allai mond gweld nhw'n sgorio gic gosod, felly da ni wedi weld y gic ar rhydd yn arwain at y gic gornel. Wrth gwrs mae bob cic wedyn angen bod yn berffaith, ond mae'n teisio ar y cyfleoedd yna. Maen nhw'n dechrau tyfu mewn hyder, dydi? Mae'n gicrydd a mae hwnna'n gyflerid y bel na fewn i'r gwrtsgosbydd eto. Davies yn teimlo braidd yn anlwcus fan wrth i Arsan fynd fewn amdani'r un mor benderfynol a fo, ond mae'r gic yn cael ei rhoi. Doedd Arsan gyrraedd y bel gyntaf, felly, mae'n rhaid i danos jyst tynnu goes yn ôl, ond oedd i'n rhy hwyr, oedd i'n roi'r dacl, doedd. A mewn Rownd Derfynol Cwpan Cymru, mae'n anodd tynnu'ch goes yn ôl pan chi fynd mewn i'r dacl. Mae'n, ond, y Bala, maen nhw yn ni, dal i fod, dim ond am y perfformiad, mae'n un gol o wahaniaeth. 2 funud o amser ychwanegol, lle afswm o 2 funud. Mendes. O, gwastraff llwyr. Brobl, cael ei faglu gan Smith. A fydd yn bris ar y Seintiau, da chi'n tybio i gymryd y gic yma. Colin Smith, lwcus gath o gardu melyn am yna. Craig Harrison, mae dim ar y blaen, sef wedi bod y waith ar efo la, ond sef wedi bod y well hefyd. Colin Smith cymryd Leo Smith allan. Hudson. Davies. Wel, mae'r bediad gorau'r gêm wedi dod gan golwr y Seintiau. Be mae Ramsey wedi dweud fan hyn? Diolch yn gallu chicioi. Ydy mae o. Ac yn go effeithiol hefyd, chwilio am Venables. Rutherford, nôl at Venables. Unwaith eto, ia, syniad yn un da. Cael ei gymrydwyo gan Dave Edwards. Ia, Venables gyro'r bel na nôl. I ddeud y gwir ddech chi. Oedd Blaine Hudson yn ffefryd i gael y bel gyntaf. Venables yn cwffio nôl, croesiad ddim y gorau, oherwydd o Dave Edwards wedi wneud i ffordd i fewn i'r cwrs Cosby. Mae Brobl wedi cael hanner arferchog i lwybr Redmond at McManus, nôl at Brobl. Brobl yn rhy hawdd heibio Edwards. Gadael i Routledge, mae'r dyfarnwr yn penderfynu mai dyna ddigon am yr hanner cyntaf. Tîm Craig Harrison ar y blaen, efo 1 gol wedi dod gan y peiriant sgorio, Declan McManus. Honna'n dod wedi 19 munud, ond arbediad gorau'r gêm gan golwr y Seintiau, ac efo dim ond 1 gol ynddi.
Mae'r gobaith yno o hyd I Dave Edwards. Gymrodd y gic ar Bala. Dewch nôl I drafod y cyfan efo ni ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Mae'n olygfa gyfarwydd pan mae'r ddau yma yn cwrdd yn Nantporth. Ar un hen stori o ran y tymor, y Seintiau Newydd yn rheoli'r hanner cynta na. Ac ar y blaen, Declan McManus. Pwy arall yn cael y gol, ond dyna'r unig gol. A mae hynny'n stori yn ei hunan ar Bala. Wedi gwella, wedi dod yn agos hefyd. Dave Edwards ar ymdrech ore o'i rhan nhw. A fel na mai ar y fennau, y Seintiau Newydd ar y blaen o gol I ddim yn erbyn y Bala. Owain Tudur-Jones a Siôn Meredith gyda fi fan hyn wrth ochr y cae. Siôn, un I ddim, newyddion da yn y Bala am hwn ni. Mae'n syndod achos ar un adeg, chi'n meddwl bod Seintiau yn mynd I redeg I ffwrdd o hon. Be sydd wedi newid?
Wel, dim yn unig yn mynd un gol i fyny yn fian, ond yn ffordd o'n nhw'n dominyddu y gêm, o'n i wir pryderu i'r Bala, oherwydd o'n i'n meddwl falle bod hwn yn mynd i fynd 2 neu 3 cyn yn hanner, ond yn bersonol, dwi'n meddwl bod y Bala wedi bennu'r gêm yn llawer cryfach na'r Seintiau Newydd, a fel ti'n gweud, dim ond un gol i fyny, maen nhw'n sicr yn y gêm yma. Mae'n mor ddiddorol gweld y llanw a thrai ar gêm y newid ac ati. Ni weld y cyfleoedd ar dechrau, a Seintiau'n dechrau ar dan. Oedd y Bala, sa'n gwybod, nhw'n negyddol, nhw wedi cael sioc, dim cael sioc, ond beth oedd ei le ar y dechrau yna? Wel, dyna oedden ni sôn cyn y gêm yn de, dyna oedd y ffordd oedden nhw'n teimlo. Oedden ni'n teimlo fysa nhw'n cael llwyddiant, ond ti'n gallu dangos gormod o barch, a ti'n gallu amddiffyn yn rhy difn drwy'r amser. A da ni'n gweld y cyfleon, ddylia bod nhw wedi sgorio mwy na un gol. Does o ddim cwestiwn o ran hynna. Mae Brobl wedi bod yn allweddol, Redmond, ffantastig yn ganol cae, ac yn amlwg pan mae gen ti McManus ar y cae, mae yna rhywbeth wastad yn bosib. A just yr passes dros ben yr amddiffyn, dwi'n galw nhw'n passes hir. Dyn nhw'n hir dros ben, rhyw 30-40 llath, ond maen nhw'n achosi problemau. A sy'n ni gweld nhw'n neud hynny? Na, dim syndod o gwbl. Maen nhw'n chwaraewyr sy'n mor glyfar, maen nhw'n gallu addasu a sylweddoli reit. Sut mae tîm yn amddiffyn a be di'r allwedd i gael llwyddiant yn ei herbyn nhw. Mae Bala'n teimlo'n gyffyrddus efo bob dim o'i blaena nhw. Felly, faint o les i tu ôl nhw. Unwaith o'r bas yna mynd, maen nhw'n gorau gwynebu gol i hynna, dyna lle mae'r problemau'n dod. A nathon ni arwen at y gol mewn ffordd hefyd, Sean, gewn ni weld i nawr. Dwi'n sôn am gyflwr y cae, felly bod y cae wedi helpu'r Seintiau i raddau hefyd, ac sy'n dod bel ddim eich tredeg rhyw lawer. Fi'n meddwl bod y cae wedi bod yn lot well, na beth ni'n meddwl, fel dyn ni gweld yn ystod tymor hwn, 29 gol yn y gynghrair, a un arall yn y cwpan, cael ei dynnu nôl yn bert, a Ramsey cael llaw iddi, ond dim yn cryf yn benni yn y rhwyd. Mae wedi bod yn rhy awyddus i fynd yn agos at y bel, do. Mae wedi mynd yn rhy dyn, mae'n drwg yn ni. A drwy wneud hynna, mae bounce y bel yn mynd tu ôl iddo fo. Mae'n gorfod ar y llawr yn gobeithio ac yn gweddio bod yna chwipan yn mynd i ddod, dim chwipan, do na ddim trosau. Mae'n gorredig y bel i rhywfaint i ryw raddau hefyd. Y ffaith bod yn meddwl bod y bel yn mynd mlaen ychydig, ond bounce bach neu check, os ni'n gweud ar cwrs golf OTJ. Mae Sean yn sôn am y check yn fanna. Diolch yn digwydd mewn damwain. Mae chwaraewyr Seintiau Newydd ddigon da i wneud hynna ar bwrpas, i chwarae'r bel, i wneud yn siŵr bod i yn dal ar y tir rhyw fymryn bach ac yn amlwg di achosi problemau. Byddwn nhw'n siomedig ildio gol fel yna, mae'n siŵr, ond y tymor yma wedi colli 4 yn erbyn y Seintiau. Un maen nhw wedi sgorio. Felly eto, dwi ddim yn sioc iddyn nhw, ond be newidiodd wedyn ni? Oedd rhywbeth amlwg neu jyst mynd amdani? Mae rai chdi fynd amdani rhywfaint, does. Mae'n gêm berig os ti'n taflu dynion ymlaen, ond o'ch chi'n gweld oedd y llwyddiant yn dod pan oedden nhw 20 lladd i fyny'r cae yn rhoi pwysau ar y bel. Ti'n gallu gwneud na drwy'r amser, felly mae dewis a dethol pryd i wneud o mor bwysig, dyna lle mae'r profiad yn dod i fewn, ac ennill y cicio gosod, oherwydd dyna fydd yn allweddol, os maen nhw'n mynd i sgorio, dwi'n teimlo, cicio rhydd, y cicio cornel, maen nhw angen rhoi di hynna mewn mwy o sefyllfaoedd i ennill y cicio yna. Ie, maen nhw wedi cael un yn agos hefyd, Dave Edwards, arbediad gorau'r gêm am hynny, gan Connor Roberts. Wel, mi oedd achos ar un adeg, welon ni Chris Venables yn pilo'r cefen yn fel falle oherwydd bod nhw'r Seintiau Newydd rhoi gyd o chwaraewyr mawr nhw mewn i'r wal, falle bod cyfle i Chris Venables, ond Dave Edwards yn mynd am yr ergyd, a mae'n arbediad o safon achos mae bron tu ôl o fe fel bethau. Ie, a un gol sydd ynddi, a ni gyd yn gwybod beth mae hynny yn ei olygu, gall unrhyw beth ddigwydd yn yr ail hanner, ond mae yna wynebau cyfarwydd ar hyd y lle y cei yma, wynebau cyfarwydd o'r gynghrair yn un ôl at Sioned. Diolch Dylan, fi wedi dwy'n rheolwr Cynarfon, Richard Davies, lawr o'r eisteddle. Richard, beth argraffiadau di o'r hanner cynta yna? Dwi'n meddwl un peth o beth pawb o ddisgo, dwi'n meddwl. TNS wedi cadw'r meddiant i gyd. Wedi cael cwpl o chances fanna lle wrach, mae Liam Smith yn mynd drwy'r unwaith. A sy'n gallu bod y fwy lle, ond chwarae teg i Bala, maen nhw dal yn y gêm, 10 munud ola, maen nhw wedi cael cwpl o chances a cwpl o free kicks ar edge o box, so maen nhw dal yn y gêm. Ie, y ffaith, mae'r Seintiau bosib wedi bod bach yn gwastraffus o flaen y gol, byd nhw'n gobeithio bod nhw ddim yn difaru hwnna erbyn i ni gyrraedd diwedd y gêm. Ie, a dyna, mae TNS o hyd yn mynd i greu chances ma, so mae o be mae pobl o ddisgwyl, ond chwarae teg, mae Bala dal yn y gêm, a mond hynna lle dyn nhw ofyn, I suppose. A hefyd mae rhaid ni sôn am Gaernarfon, llongyfarchiadau ar dy pwyntiau. Ti'n mwynhau bach o amser off ar hyn o bryd? Ie, sy'n mynd i fod lot o amser off, ond dwi'n gwrdd deithio y wraig i cancel planiau i gyd, ond na, dwi'n enjoyo fo, nes i enjoyo 5 gêm ola, a wedyn jyst gobeithio trio cael pawb dros y lein fan lle a barod at flwyddyn nesaf. Faint o hoi gewch chi yng Nghaernarfon? Ti wedi rhoi bach o brec i'r chwaraewyr?
dod yn bach y brec yn nhw, yn dar y gwylio wan a falle, a wedyn mae'n siŵr fe'n edrych yn ôl mewn diwedd Jiwn wrach. So, ie, na fo. Cwpl o wynebau newydd dros yr haf o bosib? Gobeithio, ie, mi eisiau dy gormod lle, ond ie, gobeithio, dwi'n meddwl bod ni eisiau ffreshen o fyny dyn bach, so ie. Richard, diolch fawr am dy gwmni. Joio'r ail hanner a joio'r hael hefyd. Wel, pwy fydd yn codi Cwpan Cymru y Seintiau Newydd neu'r Bala? Ffindwn ni mas ar ôl yr egoel, yr ail hanner i ddod, pidwch mynd yn bell. Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni'n barod ar gyfer yr ail hanner y Seintiau Newydd ar y blaen. A chi'n gwybod fe, fel mae pethau'n sefyll, bydde hynny'n golygu bod pen y bont yn mynd i Ewrop am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae'r Bala yn ceisio newid y cyfan wrth i ni fynd nôl at Nick Parry. Diolch Dylan, ie. Criw pen y bont yn syllu yn ofalus iawn ar y digwyddiadau. Maen nhw'n gwylio yn y clwb ac maen nhw'n gwybod o bosib bod nhw 3 chwarter awr i ffwrdd o sicrhau lle yn Ewrop. Os fydd pethau newid yna yn y gemau
ail gyfle fydden nhw a be bynnag sy'n digwydd i'r Bala. Maen nhw'n wedi cael cyfle arall o'r gemau ail gyfle hefyd. Ond mae rhaid i bethau newid. Yn y 4 gêm ar 10 diwetha rhwng y ddau dîm yma, dy'r Bala ddim wedi cyrraedd seintiau unwaith. Brobl. Allan. Gan Mariad fyniad McManus sgorio'r unig gol y gêm. McManus eto. Redmond. Edwards yna o flaen. Routledge, mae'r dyfarnwr o chwarae'r fantes. Mae hynny'n mynd i ddod i ben yn y munud a chi ryw dybio. Mae Edwards yn edrych. Ac mae yna gwyno garw bod y dyfarnwr wedi gadw honna fynd. Oedd hi'n sicr yn dacl galed iawn a faint o fantes oedd hi, os oedd hi'n fantes. Routledge allan at yr ystys yma'n dal i fynd. Daniels, nôl gan Routledge, ond dim am di gyrraedd o. Shannon sy'n nôl yn cynorthwyo ac yn clirio. Smith i mewn. Bagliad arno fo. Ac Edwards yn cael ei gosbi. Dyma'r un gan Routledge. Ie, reit ar ei big hwnnw dyna ni. David wrth cyrraedd y bel gyntaf. Mae hwnna'n gadael elen. Routledge yn... Oedd o di ymroi dacl sam brecs. So fe ddech chi'n rhoi brecs ar, oedd o di ymroi iddi, ond bendant. Oedd hi'n drosedd ac arni melyn. A sgen i ddim problem efo chwarae mantais pan ti'n dyfarnwr. Dos o ddim mantais yma yna. Yn ganol y cae, di Bala ddim yn mynd i wrth ymosod. Maen nhw'n chwarae'n saff. Maen nhw'n gigrydd Cerdyn Melyn. David wrth i'n sgrichio mewn nath o. Mariad at y postyn yn chwilio am Davies. Smith oedd yn ôl yn clirio. A gwir amdani, os mae'n mantes oddi, mae rai chi feddwl mae'n mantes oddi. Wel, dod ar gêm yn ôl a rhoi Cardyn Felen, ynddo? Nath o ddim gweld ti'n drosedd ar o. Naddo, yn amlwg. Venables yn gri. Chwilio am Shannon. Shannon mewn i'r cwrt. Nawr te, sgynno fe mae'r hyder i fynd i hun. Mae di oedi'n dydy. Ac os da chi'n oedi, da chi'n colli cyflen. Mae'n just, ti'n ei amser i'r chwaraewyr, i'r amddiffynwyr ddod yn ôl tol i'r bel. Dyna di'r broblem. Ond mae yn mynd heibio i ddyn yma. Mae'n cael hanner llath ar ei droed chwith. Edrych, hwnna oedd yr hanner llath oedd o angen. Just wedyn, a bod chdi ar dy droed gwan, ti'n gorau canolbwyntio mwy. A ti jyst yn gweld nid Mariat yn y safle, Leo Smith fel cefnwr chwith, felly allan o safle mymryn bach. I fi, cyrraedd y cwrt Cosby, Shannon amddiffynwr neu beidio, rhedag tuag at Leo Smith. Ti bron yn gadael i Smith gael get-away yn y cwrt Cosby yn lle gorau amddiffyn go iawn. Mae'n dechrau mynd yn gystadleuol, Hogia. A dechrau dair ail hanner gan Bala. A fedrech chi ddim deud os am gol ynddyn nhw. Na, wrth gwrs. Dwi'n meddwl, a da ni'n gweld Smith yma sydd yng nghanol popeth yn ennill i grydd, mae'r eilyddio mynd i fod yn bwysig. Neu'n siŵr nad ydyn nhw'n ildio ail yn amlwg, ond wedyn George Newell. Mae'n goesa fo, dim munud llonydd i amddiffynwr, mae o'n mynd i fod yn bwysig. O, da chi'n sôn am goliau, dim ond y Seintiau di sgorio mwy o goliau na y Bala yn yr uwch gynghrair y tymor yma. Ac mi oedd Kay yn anhapus iawn efo'r gwasanaeth yna yn doedd ar ôl fod redeg fyny. A rhaid i Bala, rhaid nhw beidio gwastraffu cyfleon fel yna. Dyna dio. A dydych chi, Newell di chwarae gymaint o gemau, di dechrau 27 o gemau. Di sgorio 9 o goliau. Mater amser, bydd ar y cae. Gwyrth y bol fo. Gen ti hefyd Luke Wall, troed chwith hyfryd gan y fo, a Davies wrth i ochr o chwaraewr cyflym. Cyflymder yn ei goesa a achosi problemau. Mae gan y rownd gyn derfynol croesiad Wall arweiniodd at y gol arweiniodd at y fuddugoliaeth. Sawl opsiwn. Dwi'n meddwl bod yna Luke Wall yw 9 gol tymor i. Mae gyda fo cydfad prif sgoriwr. Davies mewn bris i gymryd y tafliad yn synhwyro nad ydy y Seintiau Newydd wedi canfod i cam eto yn yr ail hanner yma. Smith. Routledge. Ti gapten. Mae'r wedi derbyn i nôl gan Drobl. Redmond o'i flaen o. Hudson yno hefyd. Daniels tu allan.
Hudson, sbiwch ar y lles gan Redmond. Falle ddyle fod i ergydio mae'n gwneud pethau'n anodd, mae'n gwneud pethau'n hyfryd, a mae'n wedi gerdded hon i fewn i'r hwyd. Yn llythrenol, yn cerdded y bel i mewn i'r hwyd, a dyna chi ergyd i'r Bala, yn erbyn rhediad chwarae 5 munud cynta'r ail hanner. A mae Shannon wedi cael carden felen ar ben y cyfan, a mae'r Seintiau mewn rheolaeth lwyr nawr. Wel, ti'n gwybod, be mae Pete yn neud yma? Ti'n gwybod, mae'r un sgwar yn mynd iddo i ddechrau. Mae'n gwybod wneud Redmond, mond mynd ar twyllwch di. Neith o ddim mynd am yn ergyd, mae'n mynd heibio un. Wedyn, mae'n dangos yr ongl bod yn mynd ar draws golwr. Na, mi dylai'r golwr wneud y well wedyn Ramsey. Mae o'r aran mynd lawr, pidio gael llaw i'r bel. Ond mae hyn yn draheus. Mae hyn yn heiddi'r cic na gath o gan Shannon. Isio just neud sydd yn y go, mae hyn yn cheek. Mae yna cheek, de, ond edrycha. Ia, mae wedi neud ti'n hawdd, mae yna neud o edrych yn ffôl i fi. Just yn ei fewn yn y gol. Rownd Derfynol Cwpan Cymru, os ti o flaen y go fel acyn, d'amser boi, dim ots gen i o gwbl. Rhwystredigaeth i fi gan y Bala, nhw sydd wedi ildio. A dwi jyst yn meddwl, oedden ni sôn gymaint yn y rhan yr cyntaf, Hudson, mor allweddol yn cael amser i gamu fewn i'r cae, fodd yn hollol allweddol er mwyn creu yma yna. So fi wedi gicio fo mwyn o Shannon, dwi'n gwybod yna. Wel, ti'n well yn cicio yn ganol y cae cyn i chdi gyrraedd y pwynt yna, dweud. Shannon yn cael ei groesiad mewn, oedd Edwards a Venables yn mynd amdani hi. Ac o leia, mae yn ymateb. A mae'n gig gornel. Dwi'n gwybod mae Redmond wedi bod yn gamtus ar y cae yma heddiw. Just yn ei blicio'r elfen bach yna. Ie, rhwystredigaeth fel yr Owain yn deud. Hynny yw, a mae rai bod pawb sy'n gysylltiedig ar Bala yn teimlo mor rhwystredig. Oedd hwnna yn agos at fod yn embaras yn doedd. Oedd o'n clas o rediad ganddo fo. Oedd o'n safonol o rediad, safonol o gol. Mendes, dewis yr un fer. Nawr te, cyfer arall i Mendes. Creu y lle. Mae'n ei thynnu hi nôl, chwilio am Edwards. Ie, mae ar ei ffordd lawr. Dave Edwards, pan mae'n penio hon. Mae wedi'n neidio o lle mae'n sefyll. Felly, dwi ddim di'r rhedag i mewn a ti'n bod ymosod ar y bel. Felly, mae'n bob tro. Ti'n mynd mor ychal. Ac ydych chi'n sôn o wain. Chwarae dros y top, yn sydyn, chwarae drwyddyn nhw nath y Seintiau fanna, de. Maen nhw'n gallu gwneud y ddau, dydi. Unwaith mae Hudson yn camu fewn ac yn gwynebu'r amddiffyn, be mae'n trio gwneud ydi denu chwaraewr arall. Unwaith mae rhywun yn mynd i gau Hudson lawr, be mae hyn yn olygu, mae yna ddyn sbar ganddyn nhw. A Redmond oedd y dyn sbar yna. Mae'n dal cyn caled wan. Ond ti'n edrych ar Ce ac Pete yn ganol amddiffyn. Dyn nhw'n licio chwaraewyr bach, cyflym, traed sydyn, o'i gwmpas nhw, fel nath Redmond. Wel, bys ganddoch chi ydi chwaraewyr bach, hefo traed cyflym. Oedd McManus yn i'r rhedeg nhw, Bobford yn yr hanner cyntaf. Astles. Roberts. Ac oedd yna ddathliad bach yn y clwb ym Mhen y Bont. Dwi'n siŵr wrth i honna fynd mewn. Ar hyn o bryd, maen nhw yn sicr o'i lle yn Ewrop. A hynny am y tro cyntaf yn hanes y clwb sy'n dipyn o gamp. Nawr te, Brobl. Y traed cyflym na eto. Ac os ti'n aros fel hyn, y dre newydd fydd gwrthwynebwyr y Bala yn y gemau ail gyfle. A'r Seintiau yn snhwyro bod yna gyfle am drydydd yn dydyn, oedd yna gam sefyll gan McManus. Ond mae'r ail gol yna, wel, falle wneud gymaint o wahaniaeth. Ie, da ni jyst yn gweld unwaith yn derbyn y bel a mae'n sylwi fo Pete yn ei wynebu fo. Dio ddim yn fatha jocio ac bron yn gorfodi Redmond i fynd un ochr i'r llall. Wel, mae'n hawdd iddo fo dydi. A ti'n gwybod be fan'na dwi'n meddwl bod o'n creu gormod o embaras i fi, cyn damser, rhoi yn y gol. Os ti eisiau cicio rhywun, cicio nhw'n ganol cae, pan mae'r gêm yn mynd ymlaen. Dim pan mae ar y linell, mae'n rhy hwyr. Daniels. Rutledge.
A mae'r Bala yn mynd i ddod signo ar ei holl brofiad nawr. Ond mae'r Seintiau yn ymateb, mae Smith yn bwydo brobl, mae brobl mewn, mae ar ben ei hun o bosib! A dyna hi fyddech chi'n tybio, dyna hi. Brobl yn rhoi halen ar frywiau'r Bala. Mae wedi sgorio deir gwaith yn ei herbyn o'r tymor yma'n barod. Mae wedi sgorio 6 gol yn ei 8 gêm diwetha yn erbyn y Bala. Gnewch hynny yn 7 mewn 9, a honno o bosib yn gyllell i galon y Bala. Ie, gwych o fel gan Leo Smith i ddechrau. Oedd o'n robon ddim yn rhoi dirediad rili, mae'n cymryd yn cyffyrddiad, cododd ei ben. Dwi'n meddwl bod Alex Ramsey yn y gol yn 100%, neu hynny, ffordd oedd o'n symud allan am y bel. Mae'n neud ti'n neud hawdd i fi fel golwr, cos unwaith mae'n siapio gorff. Mae'n siapio gorff i yr un ffordd na, nath Ramsey ddim symud efo fo, digon sydyn. Mae'n gorff ar ei dda, a neud hynny efo, ond dwi'n disgwyl o'r safon am ei oed i ddangos. Unwaith nath y bel gyrraedd troed broblem yna, oedd hi'n gol doedd. Swn i'n gorau dewis un chwaraewr yn y gynghrair i fod yn y safle yna'n troi fewn i'r cae o'r chwith a defnyddio'r droed dde i grymannu hi'r gornel bella. Brobl fysa y dyn yna. Sawl gwaith mae wedi gwneud dros y blynyddoedd. Wel, am dymor mae wedi gael, de. Mae wedi cael 16 o golyn ar uwch gynghrair. A faint mae wedi greu. 17 gol arall yn rhywbeth, ie. A da chi'n edrych ar y dynion sydd wedi sgorio. Sydd wedi sgorio i'r Seintiau. Brobl, Redmond, McManus, 3 cystadleuaeth am chwaraewr y tymor iddyn nhw. Go iawn, a Ben Clark oherwydd mae wedi cael digon o goliau tymor un, ond mae wedi cael yr anaf hir na. Mae o'n ôl ar y fain cyddi oedd welch gweld. Ond ôl at eich pwynt chi, Malcolm, 1 gol ar 15, a wedyn yn gydradd ar frig rhestr crewyr gorau'r uwch gynghrair tymor yma. Am dymor mae wedi cael. Mae sgidiau fo'n air, ond mae dymor wedi bod yn eiraidd. Ac ar y gair, McManus, Daniels, a mae'n gefne yn erbyn y mir go iawn nawr i'r Bala. Edwards, Venables, Smith. Ond ar hwng Mendes a Shannon, a mae'n nôl gan y tîm sy'n ar rheoli. Wel, am 10 munud agoriadol i wael hanner nhw. Edwards, Venables yn mynd un ffordd, tu allan, mae Shannon. Mae angen gol ar y Bala am na ddigon amser wedyn. Chwilio am Venables, oedd presennol Hudson yn ddigon. Ie, dyna ma'n eisiau mwy. Croesiadau fyny Cwrt Cosby, dynion yn y Cwrt Cosby, a ddau un peth, blwyddyn dwytha, Rownd Derfynol y Cwpan yma. Mi oedden nhw 2 gol ar y blaen, oedd pen y bont bron iawn a chael ei nôl, 2 gol i 2 reit yn y diwedd, felly dim drosodd tamau drosodd, ond gall hwn bod yn hanner awr a mwy hir iawn i'r Bala. Mae yna gryn drafod yn does, mae'n amser, mae'r rhaid eilyddio, dim byd i golli rwan ar lawr Cwpan, Malcolm. Na, dim yn gwybod. Fyna, lle fyna efo'r gadw? Na, 3 ar, 3 oedd wrth y cae. Mae gen i fo chwaraewyr sy'n mynd i sgorio ar y faig. Ti'n gymryd ddim bach o risg. Brobl eto. Ar draws y gol, osbiwch ar y golwr. Dydy o ddim yn ei bethau nac di. Fe a dawodd ohono fynd ar draws i gol. Alex Ramsey, dy o ddim yn ei bethau. Oedden nhw'n ei groesawu o'n ôl, ond nhw'n gobeithio bydde fo'n ffit ar ôl i anafiadau. Ond dy o ddim di cael mi nos hawdd. Na, dy o ddim. Mae dy o'n symud yn rhydd gweith i fi. Mae Leo Smith ddim yn gwybod beth wneud. Mae'n brobl ar y bel. Wel, mae'n ar ei droed e. Mae'n rhaid sy'n fewn. A ni'n meddwl, pam di Leo yn cael blaen i droed i hwnna? Mae'n meddwl mae'n rhywun tu ôl o. Wel, y tro dwytha, i'r Bala sgorio 2 gol. Oedd yn y rownd gyn Derfynol yn erbyn Cei Conna. Mae'n amser ailadrodd y gamp. Does am golwg hynny ar hyn o bryd. Brobl, mae'n torri'r rhy hawdd nhw Shannon. Mendes efo fo.
Newidiadau yn mynd i gael I gwneud. Mendes I lawr. Cyfle I gael I gwynt atan. Chwarter awr o'r ail hanner wedi chwarae ac yn paratoi I ddod ymlaen. Mae George Newell a Ross White. Yte. Mendes sy'n mynd am y dacl. Rob Elsin efo fo. Ydy o'n cael... Oedd o'n edrych as fod I sathru ar brobl I hun. Falle fydd y newid cynlluniau o safbwynt yr eilyddio. Ia, fi rhaid oherwydd yma Colin yn gweithio nhw I gyd drosodd. Mae hwnna'n 56 di fynd drosodd I gael diod, dwi'n gwybod hynny. Ac mynd ar sgwydna ryw gyngor gwahanol. Ydy o'n mynd I fynd 3 yn y cefn. Newell, 9 o goliau. Neith o gwahaniaeth, os di'n mynd I chwarae fyny. Ennill mlaen. O, mae'n mynd I. Nawr te, Kieran Smith, y gŵr sgoriodd y gol fuddigol yn y gêm yn 2017 yn mynd I ddod ymlaen, ond falle ddim nawr, dyma'r newid meddwl o'n i'n sôn amdano fo. Falle bod nhw'n aros I weld sut mae Mendes. Ia, fi rai fo. Ond mae Mendes di codi, mae'n gadael y cae, ac mae rhaid nhw aros am air gan y meddyg. Dwi'n mynd I gael ymlaen ydy. A felly, mae'r newid yn cael I wneud. A mae Kieran Smith yn gadael. A mae Ross White yn dod ymlaen yn ei lefo. A mae Venables yn gadael y maes. Ac mae Newell yn dod ymlaen yn ei lefo. Wel, dyna chi brofiad, dyna chi hanes. Ydy hwnna dybed yn newid strwythyr yn y Bala, di'n arwydd o'r haf sydd I ddod, Malcolm Allen. Della bod o, oherwydd o'n i siarad efo Chris cyn y gêm, ond yn deud oedd ddim o cytundeb am tymor nesaf. Fel arfer, fysa'r clwb di mynd ato fo cyn rwan, felly dwi'n gwybod be'n neud, sy'n aros efo Bala. Ond gan I weld, yn eicon o, wel, mae'n edrych eich bod ar ben yma, 28 munud I fynd, ond fydd dal I fod 2 gêm anferthol I Bala, trio cael un yn I mewn I Ewrop, os da gyda gol sydyn iawn, rwan mae Newell ar y cae. A dyna mae rhaid cofio, di tymor nhw ddim ar ben wrthi brobl fwyd o Daniels, a mae Daniels yn brwydro'n galed. A mae di hennill I nôl, Redmond at Routledge, brobl yn cael ei gael lawr gan Shannon, mae'n gig gornel. Wel, mae Mendes wedi dod nôl I fewn i'r cae. Ac yn cae y bel na lawr mor sydyn a fedri ddod yn dal I hoblan. Wel, mae Mendes wedi dod, fel ydych chi'n dweud, yn ôl i'r maes, ond bydd ddim yn hir, dwi'n meddwl. Mae'r Bala, mae'n olwg o bosib yn o newid. Cwbl o funudau cael golwg ar Mendes. Ac yn y cyfamser, mae'n waith am ddiffyn I wneud. Brobl I gymryd y gic gornel. Dan drwy'n y golwr. A rywsut mae McManus di methu honna. Bydd o'n flin efo hyn yma. Mae'n beniad rhydd. A mae o flin, Malcolm. Mae'n cael amser, ti'n gwybod mae'n cael amser I ddewis lle mae eisiau rei hon. Digon amser gan efo beniad rhydd. Mae ar ongl dyn, y postyn wedi cymryd I lygad o. Fi dal yn disgwyl o sgorio. Mae'n methu llawer. Unrhyw hanner cyfle ti'n disgwyl gweld McManus yn sgorio yn dweud. Oedd o'n gwybod ond am ond, wel, y man lleia bosib iddo fo sgorio doedd. Oedd ar Sam reit o'r blaen, y gol geidl tu ôl iddo fo. A mae Luke Wall yn dod I gymryd lle Lesana Mendes ac enw mawr arall yn gadael y cae. Fyddech chi wedi darogan ar gychwyn y gêm a gallai Mendes, Venables, Smith fod wedi bod yn allweddol bwysig. Luke Wall. Un tymor I Bangor. O tad. 2017, 2018. Nath o ddechrau da iawn i'r tymor y Bangor hefyd. Sgwrdd yn y fent o gol, ia. Nath o dar o wal wedyn, Malcolm, do? Redmond at Routledge.
Daniels tu allan iddo fo. Di Daniels yn di bod mor amlwg a mae mewn gemau, ond ddim i angen o ar hyn o bryd. Nawr te, i gyfle fo falle. Pas bach bod hyfryd at Brobl. Brobl y croesi. McManus yn mynd amdani un o gynto o flaen Pete. Cic gornel. Pete ddigon. Pete ddigon. Oedd y rhediad yn ei campus i'r posti gyntaf yna. Mi welodd Pete yn hwyr pan McManus yn neud y rhediad. Mae'n trio cymryd ti ar y foli. Mae'n neud y cysylltiad. Mae'n dod o ddiwrth Pete. Rhaid i gadw llygad ar McManus bob munud. Wel, Venables a Smith ac y Mendes, anafiadau fanna, efo'r ddau yna, ac i damlinellu bod yna ddwy gêm o bosib ail gyfle i ddod. Felly y penderfyniad, bod nhw'n colli profiad yn y gêm yma, mae'n bwysig bod nhw'n chwarae yn y gemau ail gyfle wrth i Ben Clark ddo ymlaen yn lle Leo Smith y newid cynta gan y Seintiau Newydd. Mariet. Baratoi i gymryd, Hudson yn mynd amdani, ac unwaith eto mae dros y bar, Daniels oedd mewn ar y llinell 6. Mae rai bryd wiriad arall nes a fyddi ti mewn o'r wrth y dyn yma. Pete, Nathan Pete. A chdi meddwl oedd o'n disgwyl i rhwyd fynd yn ôl. Brobl i gymryd y gic gornel yma. Clark yn dod ac yn cynnig i hun. Cael ei gael ar y lawio fanna. Mae'r dyfarnwr mor agos ag y gallai fo fod. Mae wedi gyda ambell i benderfyniad dadleuol. Dwi'n mynd debl yn anghywir. Hwna'n gic o'r smotyn ni. Hwna'n gic o'r smotyn dydi. Gen i deimlad ar hyn o bryd gall hon fod yn 5 neu 6. Mae brych a Dave Edwards allan. Brobl. Golwr o, di honna ddim. Fawr o argyhoeddiad, yma Wall yn ei chlirio. Y gliriau o'r holl geisiadau am gico smotyn, dy fi ei? Mi oedd i'n gico smotyn, ond oherwydd oedd i Dave Edwards. Dim wrth gwrs, Saesnig Pratt yn meddwl. Ond oedd hi'n hawdd, oedd o'n mond 5 llath o'r digwyddiad i hun. Wel, mi weles i'r ddau ohonoch chi'n gwyngo ar yr olwg gynta. Ac y Pratt ddim wedi cael ei foment orau fanna. Ac gobrin bod cyd-ymdeimlad i fod i chwarae unrhyw ran mewn penderfyniadau dyfarnu. Ond ar hyn o bryd, mae'n bynhawn ac yn ddyn nos anodd i'r Bala. Gwir amdani ydy. Mae'n anodd meddwl yn dydy. Ar ei Brobl dynnu ddyn yn ôl fanna. Mae'r dyfarnwr wedi gadael i honna fynd. Y rediad Dagan Davies fanna. Dyna mae o'n neud mor dda. Dyna pam oedd y nifer yn syni bod o wedi cael trosglwyddiad i fod i'r Seintiau Newydd. Ond maen nhw'n cael y gyrraeon a mae hwn yn un o'r gyrraeon. Wel, wrth i fod yn mynd o dydy. Y gymosod lawr. Yr asgell de yna. Creu 2 yn erbyn 1. Yr overlap. Yr rediad yna. Bron iddo amserio am berffaith o'n Luke Wall. Neu fydd o dar y cae yn ei tracio fo'n ôl. Unwaith eto. Kay yn cymryd y gic. Fyny gan yr eilydd White. Wall. Wedi gael awr gan Davies. Daniels. Wall. Sbiwch ar Davies. Oedd o'n mynd i ddau fyny. Mae yna gymaint o waith Davies yn waith ymosodol, ond mae waith amddiffynol yn gadarn wastad hefyd. Be dwi wrth y modd yma yna, di Craig Harrison yn gweiddi a sgrichiad yn deitha fo fynd yn ôl. Just efo Craig Harrison. Un beth wedi dod yn ôl i'r clwb ers dechrau'r tymor. Dim bod gyda Anthony Limbrick im hyn, ond ti fod yr agwedd digyfaddaw da i beidio colli. Wel, mae'n mynd i gael carden felen. Alfie Malcolm. Ys i ddweud beth rong? Wel, mi oedd na iaith anweddus. Da ni'n ymddiheiro am hynny. Mae yna dorf dda. Fel arfer mae hynny o bosib yn curio pechod eli. Ond nath am curio'r pechod yna. A mae Harrison yn cael ei garden felen. A lang an gol.
A mae angen gol ar y Bala. Gadwch chi ddeud peth hollol amlwg. Pete. Da, twt. Wow. Mae'n rhaid i fod yn gynt yn cael y peli ma fewn, da chi'n teimlo. O iawn, ydy ddisgwyl amdan. Awr te, mae'r bel yn cael ei cholli yng nghanol cae. Sbiwch ar y brobel, ydym ni gael cyfle i sgorio gol unigol arall na di pwysi efo fo. Ydy'r eilydd Clark. Clark rownd un am ddiffynwr ac yn y diwedd i fod yn deg. I fod yn deg, a Burke di gwneud be da ni'n adnabod Burke am i wneud. Gwarchod. Ia, wwan ti'n edrych ar brobel efo gyfymdra, ond nath o ei dal i warchod y bel i gyddiad ti wedyn i basio mewn i ben. A ben nath o oedi gormod i fi, cymryd i gormod amser, ond gyda fo, dyla fo wedi gwneud y well na hyn, newydd oed i'r cae, na wneud yr esgus yna iddo fo. Hwna'n gic gornel, doedd? A ti'n gwybod be, hanner cyfleoedd, mae'r Seintiau mor dda, dydi? Mae'r cyfle yna'n dod o gic gornel gan y Bala, Luke Wall mor un droediog, mae'n cymryd gormod amser i gael ei nôl ar ei droed chwith, a wedyn gwrth ymosod. Y dyn hapusa yn y Stadiwm Cadeirydd, y Seintiau Newydd wrth gwrs, a mae'n meddwl mae Cwningen ydy'n meicroffoni ar ben hynny. Ond mae'n dda i weld o yn y wlad yma, ac mae o yn arwain clwb hollol lwyddiannus, a mae'n gwybod bod ni'n siarad amdano fo, dydy. Mae'n codi fawd arnoch chi fel cyma Owain. Mae'n gwybod bod pob yn siarad amdano fo. A wrth i fod. Mariet, Clark eto. Am fachgen i gael ar y fainc di hwn. Diolch yn fawr. Am Fas Simpson ôl i ddeud hynny. Redmond. Am fachgen i gael yn eich tîm chi di hwn. Go iawn. Ydych chi gofio yn y gêm yma be mae'n gwneud yn anghywir i fyny rwan. Ein llawer. Pasys byr, pasys hir, byth rei bel i ffwrdd, technegol. Faint o sydyn ydy o'n troi fo'r droed chwith na. Lle mae'n weledigaeth o pob o'i gwmpas o fo'r outlage. Ond mae un yn 31, llall yn 33, a mae'n ffrid ddw gario mae'n mynd ar y lefel nesaf hwnna. Cofio bydd ddigwydd blwyddyn dwytha, pan nath nhw fynd i fewn i'r Champions League yn Ewrop, y qualifiers, y gêm ar agbrofol, be ddigwyddodd? Felly, gan i llinell fesur, tymor hyn, efo Craig Harrison a'i dîm, lle maen nhw'n mynd, pwy maen nhw'n mynd i recrwtio, i wneud y well yn Ewrop. Mae'n olwg blinedig ar y Bala rwan yn does, ac oeddwn ni'n ame oedd sôn am y profiad, a gallen nhw dalu'r pris am brofiad, ac mae profiad yn dod efo chydig mwy o blinder yn dydi. Ac oedd Edwards yn edrych yn llyddedig iawn fanna. Has Mariet am unwaith yn cweit yn gweithio. Mi welwn ni ei lyddio gan y Seintiau, a dwi'n meddwl mae'r gŵr sy'n gadael. Ie, Declan McManus, sgoriwr gol agoriadol y gêm am dymor mae di gael. Ia, go iawn. 29 gol, wedyn un yn y ffeinal. Just i goroni popeth. Mae di gael anaf, dim rhi fod yn ystod y tymor, mae di gario fo a chwarae ar adega, mae y 100%. Ysbia'r gwena. Cyma baw, da iawn fo. Ie. A chymeradwyaeth heddiannol iawn, a mae yna gymeradwyaeth gan y rhai niwtral yma hefyd. Maen nhw'n cydnabod cyfraniad hwnna, na'r tefesgoriaeth hwn, 2 gol yn y rownd derfynol llynedd. A mae gyda fo amser i wneud hynny, wrth ni agosau at y chwarter ar ola. Dyna di'r gwahaniaeth efo y Seintiau Newydd lot. Ydych am pwy sy'n tu ôl i Craig Harrison ar y fainc cyfyngw. Gwyddoch chi Chris Sargent, y fforddwr chwaraewyr ganol cae. Gwyddoch chi Simon Spender, y fforddwr yr amddiffynwyr. Gwyddoch chi Greg Draper, y fforddwr. Maen nhw'n gyd. Simon Spender, Chris Sargent, Paul Harrison, bod i'r fforddwr golwr. Mae gen nhw y fforddwr i bob un safle. A bob un yn llawn amser. Bob un llawn amser. Wall. Cael ei groesiad mewn, ond oedd hi'n rhy agos. A un arbediad mae Connor Roberts di gorfod i wneud, ond oedd o'n arbediad pwysig, oedd o'n arbediad amserol pan oedd mantes y Seintiau ond yn un gol, ac o gic Reeve Edwards oedd yn arbediad campus. Pas lac gan Redmond, pa mor amod â chi'n deud hynny mewn tymor. A dyna chi Oli Southern, wel, gafodd o anaf
Wythnos diwetha. Datgymalu Fenglin. Anaf Cas. Diolch yn chwarae, so wedi cryfhau y tîm eto fydd. 21 oed ydi o, ond beth na'i ddeud ydi. So wedi cryfhau y tîm yn erbyn y Seintiau Newydd, dwi'n meddwl. Mae hein yn beiriant. Ti'n gwybod beth maen nhw'n mynd i wneud yn erbyn chdi? Ond maen nhw'n mynd i wneud o mor sydyn, mor dda, maen nhw'n technegol, cyffredau cyntaf, pob yn gyffyrddus. Mae Hudson wedi colli hwnna, mae wedi aros lawr, hwnna'n bas sal, a mae Newell yn sgrichian. Mae Newell o'i go. Ac Arsan ar bas. Ac oedd Newell wedi gwneud yr hediad lawr y canol. Ie, oedd hi'n dacl gadar yn doedd. Dwi'n meddwl mae'n mynd am y gol iddo. Dwi'n meddwl mae pas wael oedd hi. Bod hi wedi mynd tu ôl i'r gol yn y pen draw. Newell mor siomedig. Bydd o'n siomedig nad ydy wedi dechrau'r gêm yma. Mwyn gadael i farc yn gynt pan oedd hi'n di-sgôr. Chyd y blaenw, Malcolm, oedd yn mynd am y gol. Na, goedd. Dwi'n bos yma yn ei feddwl o'i fynd am y gol. Diermi, Clark, cyfle, Brobl, cyfle gwell. Brobl am ddiffyn da. A mae'r cyfle'n dal yno efo Mariet. Cyfan yn deillio o flerwch Alex Ramsey a dweud i awgrymu mwy nag unwaith diom cweit ar ben i gêm. Oedd hi'n gic flinedig wan yn doedd. Ac mae'n elfen o chwarae efo'r lygodau nawr ar Seintiau i'r gath. Daniels. Redmond. Mewn i'r chwarter awr ola. Clark. Newell. Carden Felen. Ie, ar olwg ar Astles. Dim eisiau troi rownd i weld yr anochel. Ond dyma Newell di a dangos yn barod be allai fo gynnig, yn dydi? Ditad. Astles wedi chwarae 31 o'r 32 gêm uwch gynghrair Cymru tymor hyn. Dyda dim di gael cardyn, gorfod y Carden Felen na cardyn coch. Ond gath e ddal allan gan Newell o fanna. Dwi'n gwybod bod hi'n hawdd deud rwan, maen nhw 2 gol ar ei hôl i. Ond dyna pam, ond ychydig bach o syndod bod Newell ddim yn dechrau. Hyrwyd mae o mor uniongyrchol, so ti'n gallu chwarae fo Venables tu ôl iddo fo. Mae Newell jyst wastad yn chwilio i achosi problema fela i amddiffynwyr. Ac fydde fo ddim di'r rhoi yr hyddid na mae Astles a mae Hudson di gael heb neb i'w amddiffyn, felly gallu symud fyny'r cae ddech chi sôn amdano fo. Dim prosed ar yr amddiffynwr mawr, a mae'r ffaith bod Pete allan o'i safle, neu hydach Kay allan o'i safle, a rhoi cyfle i Jordan Williams. A Jordan Williams yn ei glod Jom yn cael cic rif chwaith. Mae honna yn un cam ymhellach. Ac mae di mynd yn fratiog ag yn fler rwan, yn dydi. A blinder yn hanner gyfrifol am hynny. A mae yna 2 newid yn mynd i fod yn tîm y Seintiau. Ond y neges heb gyrraedd y chwaraewyr, dyn nhw'n rhoi amser i'r newid gael ei chymryd, a mae'r gic di cael ei chymryd. Wel, neb sy'n mynd yn wrth y cae chwaith dwi'n meddwl, herwydd mae'n reit cyffyrddus o 2 gol i fyny, dydy. Pawb siaros ar y cae, ond Craig Harrison yn gweld cyfle i reid. Glas bach i chwaraewyr eraill. Dwi'n bach yn siomedig eich Brynhawn Dafydd ddim ar y mae'n. Mae wedi bod mor anlwcus, yn dydi? Mor anlwcus. A mae wedi cael tymor gwych. Newid droed 19, 8 gol. A tlws guro'r pencampwyr. Yn gadael, mae Daniels. Ac yn ymlaen yn ei le fo. Mae Adrian Sisterich. Yma chi sôn am brofiad i ddod i'r maes. Ac yn gadael y maes hefyd, mae Routledge am gemau o di gael. Ac ymlaen yn ei le fo. A Daniel Williams. Dwi'n meddwl yna ddau na chi ddeall fi ar ddechrau'r gêm pan eisiau ni ddeud am Routledge fel Modric. Oherwydd, bydru bel i ffwrdd, a jyst mor glefar. Jyst efo'r ongla mae'n ddangos i gael y bel i fewn. Clark eto, mae o wedi bod mor
brysur ers dod ymlaen. Llawn ffriciau, di cael anafiadau. Di am di bod mor amlwg. A 10 munud yn weddill. A cic yn cael ei hildio gan Burke. A mae Clark, wel, sôn am ddyfodol y Seintiau. Go iawn, 22 oed, dwi wrth ymwneud fo. Dwi'n cofio ar benthyg yn Gynarfon. Efo Leo Smith ac Noed, wedi oedd y tri nhw'n ganol cae yna. Yn wych iddyn nhw ar un bryd. Ond rwan, yn ôl ac yn y tîm cyntaf yma, a fydd ôl yn y tîm cyntaf yn gysod tro nesaf. 10 munud a chydig eiliadau yn weddill. Brobl. Bark yn tytio. Brobl. Redmond. A'r ergyd gan Williams ar eilydd. Ti'n gwybod be, mae rhaid camol y Seintiau Newydd, wrth gwrs, da ni'n gwybod y pêl-droed da maen nhw'n chwarae. Be maen nhw'n gwneud allan o feddiant hefyd? Herwydd pan maen nhw'n mewn meddiant, maen nhw'n gwneud y cae mor fawr. Maen nhw'n lledu'r chwarae, anodd i marcio. Pan maen nhw allan o feddiant, maen nhw'n gwasgu'r bêl. Maen nhw'n gwasgu'r gêm. Maen nhw gyd yn agos i gael lawr. Ti'n mynd troi'n pencampwyr ac yn ennill Cwpan Cymru hefyd, fel maen nhw'n mynd i heddiw, ennill y dwbl. Os ti'n mynd gallu gwneud y ddwy elfen o'r gêm mewn ag allan o feddiant. Maen nhw wedi bod yn ffantastig, ti'n mynd yma. A mae'r hediad gwaradwyddus y Bala Drian yn mynd i barhau 12 gêm heb ennill. Gira yn ei hanes nhw. Ie, dwi'n meddwl, Denig. Pa hwn yn meddwl mwy Craig Harrison. Ar ôl dod yn ôl, dechrau tymor, i ennill y dwbl. Redmond at Clark. Clark, y bagliad bach ac Ross White sy'n ei hildio hi. Ochr iawn y llinell ddeunaw. Wel, am sgil, de, gan Ben Clark. Gadael y bel wneud y gwaith. Gwybod lle oedd White yr amddiffynwr. A wedyn, just i rowlio fo, da ni'n gael efo lle, mae'n neud i ben ôl i fewn efo. Just i deiblo fo, ac just gadael y bel wneud y gwaith a troi mewn un symudiad. A Carden Felen hefyd. I White am y dacl, felly melyn i White. A mae gan Brobl. A mae'n weithiau da ni wedi gweld o sgorio fo yma. Pasio i fewn. Ti'n rhaid i fynd am pwer efo yma. Just cywirdeb. Cyfeirio i fewn i gorno. Pasio fe ti fewn i droed. Ti hefyd ddim yn gwybod pa ffordd mae'n mynd. Mae o ddigon da i fynd dros y wal, ond hefyd ochr Ramsey. William y bwlch sydd ar yr ochr yna. Gyda sy'n cael ei ddaro gan. A gyda diwedd. Rhwng y ddau. Dwi'n meddwl sy'n nain di arpad hwnna. A mae'r bel wedi cael ei hildio eto llawer i hawdd. Williams cael ei goryn iddi dim mwy na hynny. Brobl erioed y gyda fi lawr fel arfer. Ond da. Wel, mae wedi bod yn gêm sy'n cael ei rheoli yn dydi gan y Seintiau. Da chi gadarnhad. Dyna'r meddiant. Ac o safbwynt ymdrechion, mae hyd yn oed yn fwy pendant a chlir. 21 yn erbyn 6 y Bala. Mae yna gagendor yn does rhwng y Seintiau a phawb. Ia, dyna dio, a pawb. Marriott. Sistovic. Redmond. Sti ddeud y gynharach, Nick. Di curo'r uwch gynghrair, efo 5 gêm i fynd. Ie. A rediad i hun un o 10 gêm heb golli. Gwych. Arbennig o dda, oedd y cyffyrddiad. Oedd y cyffyrddiad gan Alex Ramsey yn ddigon efo cynorthwy wedyn gan Pete i'w chlirio. Nath Williams just gadael i droed i fewn na Pete gicio'r. Mae hwnna'n gret gyndan. Mae nhw 2 gol i ddim i fyny am i wneud hynna. A wrth llithro i fewn, mae'n cael y croesiad i fewn ar yr un bryd. Mae hynna'n sgil. Mae hynna'n anodd i wneud. Ramsey, wnaeth i wneud llawer mwy na hynny a lwcus bod Pete yn egluriau. Wrth y modd efo'r awch ganddyn nhw dal i fod. Ti'n gwybod ar anger, dal i drio chwarae, dal i drio mwy o goliau. Just i meddylfryd penderfynol nhw. Mae hyn yn cael ei gweithio ar yn ystod yr wythnos ar y cae ymarfer hefyd, ydy. Enillwyr yn ei gwaed. Mi fydd un
Wel, mae hi yn ddeuddegfed ymddangosiad yn y rownd derfynol. Mae wedi ennill 8-1. Williams. Cyffyrddiad cyntaf gyda fo. Mae'n gwych. Mark. Williams. 10 munud. 5 munud yn weddill. Amser i'w ychwanegu wrth gwrs yn holl eilyddiad wedi bod ambell i anaf brobl. Williams eto, Redmond. A mae hyn yn llafurus i'r Bala. Astles. Pawb eisiau bod yn rhan. Edward, oedd am di gweld yr eilydd, a mae'r dair yn feder a Jordan Williams yn manteisio. A trist gweld hynny. Dave Edwards, un o chwaraewyr am lygar uwch gynghrair. Un o ser di ymwad y Bala yn gwneud y camgymeriad mwyaf elfennol. A pan da chi'n gwneud hynny'n erbyn y Seintiau Newydd, maen nhw'n sgorio. Dim ond fydd y gyntaf na dwytha wneud hyn, cofia. Dwi'n gwybod mae'n weithio ti wedi dod, ti jail, jyst ar yr ochr darllen, ti ddim yn edrych yn ôl, a mae'r ymosodwr yn darllen ar agweld beth sy'n digwydd. Mae'n derbyn y bêl, mae'n gwneud yn dda chwarae teg, ond mae'n chwilio am chydig bach o help. Mae'n sbio fyny, sa ddim pas. Mae'n cymryd cyffyrid arall. Sbio fyny, sa ddim help. Cyffyrid arall, a cyn i chdi wybod, ti'n meddwl mae hwnna di'r bas haws, ond eto, Seintiau Newydd, sbio faint o ddynion sydd y gwmpas o. Maen nhw'n gwasgu'r chwarae, maen nhw'n gwneud hynna'n anodd. A sbi ar Siom, y profiad, y llwyddiant mae wedi cael ni yrfa. So mor siomedig, efo sut mae'r prawn, nid y digwyddiad yna, sut mae'r prawn di mynd. A dyna pa mae wedi bod gystal chwaraewr, bod camgymeriadau yn dal i fod yn boindod iddo fo. Bod nhw'n dal i dorri galon nhw, ac os mae o'n gwybod, mae wedi disgyn o dan i safon echel i hun. Dwi'n cytuno fwy. Mae James Davies gyda llaw wedi dod mlaen fel eilydd i'r Bala. A Rutherford sydd wedi gadael. Sislovic nawr te. Mae gan hwn gyflymder. Dych chi'n eisiau rhoi cyfle iddo fo! Oedd hwnna'n gol gampus. Oedd hwnna'n gol oedd yn personoli Adrian Sislovic. Ond mae'n gol hefyd sy'n rhoi gwedd o embaras ar sgôr Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Mae'n 5 i'r Seintiau, 5 i ddim. Wel, o hanner i hunan, just y rhediad campus gan Sislovic. Sy'n ebyn di ddal, ond dwi'n meddwl dal i fod, mae Ramsey'n stryglo ar y gol, mae'n syrthio yn lle, trio neidio a deifio am y bel. Mae'n just syrthio i'r llawr, goes o ddim yn iawn. Ac gobeithio fydd yn iawn am y gem ail gyfle na i ddeud, ond dydy o ddim wedi bod iawn heddiw. Ond Sislovic wrth i fod, llenwi sgidia, codi ben, ac yn sgorio gol werthfawr iddo fo mewn ffeinal. Ie, ti'n gwybod be, mae bron iawn yn ganol y gol, dydy, Ramsey. Dwi'n cytuno fo chdi mel. O'n i bron a deud rhyw 90 eiliad yn ôl, pan oedd hi'n 2 gol i ddim, bod y Bala'n lwcus bod Seintiau wedi tynnu'r droed oddi ar y sbardyn. Sa di gallu bod yn embaras. A ti'n gwybod be, mewn cwpl o ddigwyddiadau, maen nhw jyst yn gweld yr agoriad, maen nhw mor glinigol, a mae yn embaras droed. Mae gynno o Seintiau Newydd 7-8 chwaraewr sy'n mynd ennill gem i chdi. Dim Craig Harrison yn unig sy'n claddu Siom 2017, oedd Greg Draper yno. Fo roddodd y Seintiau ar y blaen yn y rownd derfynol honno. A mae pethau yn gorffen yn bir wahanol yma wrth ni fynd yn agos at y funud ola o'r 90. 5 i ddim. Rhediad rhyfeddol y Seintiau yn parhau. Williams. Sbiwch mor flinedig mae'r Bala. Mariet. Sislovic. A mae wedi sgorio goliau drwy yrfa sydd wedi cael ei creu gan ei gyflymder o. Williams nôl eto. Maen nhw eisiau 6. Gwyddoch chi be,
Da ni'n edrych ar fuddugoliaeth fwyaf yn rownd derfynol Cwpan Cymru ers 10 mlynedd ar 20. A Caerdydd yn ennill 5 i 0 yn erbyn rheol. Ydy wedi cael ei wella fan hyn. Ydy mae o. Yn sydyn, mae yna record a brobl sy'n gyfrifol am ei chreu hi. 6 i 0. Chwalfa, ond gymaint i wedmygu gan y Seintiau. Mae'n hawdd bod yn feirniadol o'r Bala, ond maen nhw'n chwarae tîm arbennig iawn. Hei, gwers. Yli bas. Yli rediad i ddechrau. Redmond efo'r bas. Mae rhaid chdi ofyn y cwestiwn, oce? A mae'n tystod ma a Bala. Ond mae'r bas efo'r pwysau perffaith a rediad campus gan Brobel. Mae'r bas yn neud... Mae'r symudiad yn neud y bas, dyla fi ddeud. Gwych a gorffan i clinical. Wel, y gwir ydy, ddylia un pas byth gyda mynd rhwng 2 amddiffynwr canol. Ond yn amlwg mae Bala, mae meddyliau nhw'n rwla arall rwan. Maen nhw eisiau'r gêm efo drosodd, maen nhw'n ceisio efo gol o fanna. Seren y gêm, Malcolm Allen yn ei diweddu. Nath o wneud y bel i ffwrdd braw ma. Felly Redmond bach am gêm wedi cael campus. Dyma'r fuddugoliaeth fwyaf yn rownd derfynol Cwpan Cymru ers i Wrecsam sgorio 7 yn 1931. Dyna faint yr oruchafiaeth Owain Tudur Jones. Allwch chi ddim dadle, maen nhw'n rhyfeddol. Yndi, maen nhw'n ffantastig. Mae rhaid i fi ddeud, o'n i'n sôn cyn y gêm, nes i chwarae mewn rownd derfynol Cwpan Cymru 2002 yn ebyn Bari a cael chwip dîm. 4 gol 1, embaras. Felly dwi'n gwybod sut maen nhw'n teimlo Bala, dim yn neis, ond maen nhw wedi gwynebu un o'r tîm agorau da ni wedi weld yn y gynghrair yma, wel, dros y blynyddoedd, dros yr 20-30 mlynedd dwytha. Felly llongochada'r Seintiau, gwych. Y sgôr derfynol yma yn Nantporth. Y Seintiau 6. Mae werth i ail ddeud. Y Seintiau 6, y Bala dim ar yn penne at Sioned Dafydd. Leo, pencampwyr Cwpan Cymru am y 9fed tro yn hanes y Seintiau Newydd. Sut ti'n teimlo? Na, da ni gyd yn mor falch. Da ni wedi gallu gwneud hwn, y dwbl tymor yma. Da ni siomedig yn cael rhan yn y cwpan arall hefyd, ond na, da ni gyd mor falch a da ni wedi gweithio'n galad i hyn. A nid jyst ennill Cwpan Cymru, ennill o 6 gol i 0. Mae hwnna'n crynhoi jyst popeth am tîm y Seintiau Newydd yma. Yndi, da ni gyd yn gwybod, o'r rheolwr wedi dweud, pryd oedd yma dwytha, Mae'r Bala giro 2-1 yn fama. Doeddwn ni angen ei siŵr oeddwn ni'n rhoi performance da, neu siŵr oeddwn ni'n cymryd chances ni hefyd a sgorio'r gols, ia. Ond be am yr hanner gyntaf yna, Leo? Di'n eitha gystadleuol, nag oedd hi? Oedd i gyd yn gwybod, y ffordd maen nhw'n chwarae, maen nhw'n tîm reit agresif, tîm reit organised, ond na, just matter amser bod ni'n cael y gols a pigo pwcedi bach allan, ia. A'r ffaith bod chi wedi gwneud y dwbl, y ffordd perffaith i orffen tymor eitha special i'r Seintiau. Ia, da ni gyd mor falch eto, ond na, gawn ni bach o celebrations fan a edrych ymlaen at tymor nesaf wedyn. Ac edrych ymlaen at Ewrop, cynghrair y pencampwyr? Ia, definitely. Na, dwi'n lyfio chwarae nhw'na, mae'n competition reit special a jyst yr atmosffer y bob man lle da ni'n mynd hefyd, ond na, da ni'n gobeithio gawn ni wneud y step bella, neu siŵr da ni yn gallu trio gael y group stages o ryw gystadleuaeth hefyd, ia. Mae Leo llongyfarchiadau moyn hart o lliadau hynna. Diolch o'r iawn. Am berfformiad gan y Seintiau. Perfformiad a hanner dwsin o goliau. Maen nhw'n paratoi i wneud yr hyn. Maen nhw'n hoffi gwneud. Codi cwpan, byddwn ni'n ôl wedi'r egwyl. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Y Seintiau Newydd yn dathlu y dwbl iddyn nhw. Tymor yma, fel tymor diwetha, y dwbl. A gallen nhw anghofio am siom 2017. 6-0 y sgôr terfynol. Oedd hi'n 2-0 gyda rhyw 2 munud i fynd. O wedyn ni, yn taro tair yn hwyr i sicrhau'r fuddugoliaeth am berfformiad. Yn rheoli o'r dechrau. Ambell i gip gan y Bala tua diwedd yr hanner cynta. Ond ar wahân i hynny, dim ond un tîm oedd ynddi. Hanes y tymor, stori'r tymor yn uwch Gyngor Cymru JD. Chwaraewyr y tymor yn taro. Tîm y tymor yn paratoi i ddathlu fan hyn ar Nantporth ar hyn o bryd. Tipyn o ganlyniad. A mae werth atgoffa hefyd y fuddugoliaeth yma mor swmpus. Ni ddim wedi cael buddugoliaeth fel hyn ers 1931. Wrexham yn taro 7 yn erbyn Amwythig. A falle chi'n cofio cyn y gêm, o'n i'n siarad gyda guro'r Bala. Di 2 yn y gêm yna, y fedal o Rownd Derfynol yna yn 1931. A nawr ni'n cael y sgôr mwyaf ers hynny. Rhyfedd o fyd. Sa'n siŵr os mae'n rhyfedd i'r gair o ran y Bala. Dwi'n mynd i fod yn bnawn da iddyn nhw, ond ewn nhw nôl lan i'r tîm sylwebu nesa, achos mae yna gwpan ar fi'n cael ei godi. Diolch Dylan. Mae pawb di chwarae'r rhan yn dîm rheoli, yn enillwyr ac hefyd yn gollwyr. A mae hon yn daith hir mai dim ond ychydig lathenni a Venables yn edrych ar y cwpan. Steve Williams a Will Lloyd Williams, aelodau o gyngor y gymdeithas sy'n gwneud y cyflwyno, a maen nhw chwarae teg yn ceisio codi calonau'r Bala, a mae chwaraewyr y Bala yn ceisio dangos diddordeb, ond maen nhw isio bod mewn ogof dywyll lawr twnnel tywyll yn rhywle. Nid y Brynhawn iddyn nhw, Malcolm Allen. Gath nhw'i chwalu? Do iawn, ac fydd o, ti'n mewn ffeinal sy'n leid, ti'n isio anghofio nhw. Ond yn sicr, bydd chwaraewyr Bala isio anghofio hon oherwydd maen nhw'n cael gwers heddiw. Ac ond oedd yn ddiddorol ac yn arwydd y cael gweld Venables yn syllu ar y tlws pan gamodd o y cynta o'r llinell. Nath e edrych yn hiraethus yn do. O'n i'n teimlad â chdi fan Nick, oedd o'n meddwl a honno oedd yr cyflad dwytha yn ei yrfa fo. A fi oedd hi erioed mor bell gael awgrymu mewn un gêm, a mae wedi bod y Brynhawn yma a heno. Ac yr ola, ac angen i gysuro fwyaf falle. Colin Caton, 20 mlynedd wrth y lliw, di traws newid clwb y Bala. Dybed, a welwn ni Colin Caton yn ôl wrth y lliw yn y Bala. Seren y gêm, ac Dani'r Edmund. Chwaraewr lleia ar y cae, nath just llwyr rheoli. Oedd o'n edrych ar y gêm o uwchben Tolf. Oedd o'n gweld y symudiadau, a wedyn y pasio ber, y pasio hir, y goliau gath o, y creu nath o, campus gan Daniel Edmund draw yma. A dyma chi olwg ar un o'r tîmau gorau. A dwi'n sôn am dîm nid clwb. Mae'r tîm yma, y tymor hwn, wedi rhyfeddu. Maen nhw wedi bod ar rediadau i'w cofio. Dim ond unwaith maen nhw wedi colli gydol y tymor. Dim ond 10 tîm sydd wedi ennill Cwpan Cymru mewn 27 o flynyddau. A mae'r Seintiau, nid yn unig yn un o'r 10, maen nhw wedi hennill i nawr 9 gwaith. Maen nhw wedi bod yn y Rownd Derfynol 12 gwaith. Dyna faint i goruchafiaeth nhw, ond maen nhw wedi tanlinellu heddiw efo buddugoliaeth yng ngwydd Mike Harris i cadeirydd nhw, sydd yn tanlinellu i goruchafiaeth nhw. Enillwyr Cwpan Cymru, tymor 2022 a 23 o dan gapteniaeth Chris Marriott, sy'n ennill y cwpan am y 7fed tro mewn gyrfa ryfeddol. Yr enillwyr ydy'r Seintiau Newydd. Mae 'na fybls, mae 'na ddathlu,
ond mae yna hefyd destun edmygu. Da ni'n llongyfarch y Seintiau Newydd. Falle bod ni wedi disgwyl iddyn nhw ennill. Go bryn bod neb wedi disgwyl iddyn nhw ennill yn y fath steil. Chris Marriott, cwpan cyfarwydd, profiad cyfarwydd, at I gyfeillion. Signa'r foment. A da ni'n codi'n capiau I enillwyr Cwpan Cymru 2022-2023. Unwaith eto, stori gyfarwydd y Seintiau Newydd. Y dathlu yn dechrau wrth i'w tymor nhw orffen y Seintiau Newydd yn codi Cwpan Cymru am y 9fed tro y mwyaf o ran y clybiau is na'r cynghreiriau proffesiynol yn Lloegr. Len I weid dim ond Abertawe, Caerdydd a Wrecsam sydd wedi codi'r cwpan yma mwy o weithiau na'r Seintiau Newydd erbyn hyn. Tipyn o olygfa, mae'n olygfa gyfarwydd iawn. Owain Tudur Jones, pa mor dda yw'r tîm yma felly? Ni'n sôn am hanes y gynghrair, 30 mlynedd, pawb dal yn sôn am oesau'r y bari. Yr oesau'r bari'n gwell? Sa hyn yn rhoi gêm I unrhyw un sydd erioed wedi cystadlu a chwarae yn y gynghrair yma bendant. Dyn nhw'n bell I ffwrdd o fod y goreon. Dwi'n meddwl mae Craig Harrison wedi dod yn ôl I fyny'r clwb a di gwella nhw. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael tymor gwell o dan Craig Harrison a fysyn nhw wedi o dan Anthony Limbrick. A beth sy'n braf ydi gweld y dathlu yma. Dwi'n meddwl nathon ni weld cyfnod amser efo Seintiau Newydd yn ennill bob dim. Oedd y bron yn boring. Y dathliadau yma'n codi'r tlws, oedd nhw wedi dod I arfer, felly mae'n braf gweld y math yma ddathlu na nhw'n enjoyo hunan heno yn reit siŵr. Un gŵr fydd yn hapus iawn yw'r rheolwr sydd wedi bod yn poeni ar ôl beth ddigwyddodd yn 2017. Yw Craig Harrison yn hapus i'r cwestiwn I Sioned Dafydd? Craig, Welsh Cup champions, how does that one feel? I bet it feels pretty good. Yeah, it does. It does. Fantastic. You know, it was everyone who spoke about it. It's a historic cup. It's a cup that I've been very, very fortunate. I think that's my 5th one I've won, and it's as good as the first one. Pretty comfortable in the end, but I've got to ask about that first half. Probably not as comfortable as you would have liked, Craig. Yeah, to be honest, and I don't think we played very well. You know, I think that's the worst we've been for 10, 12 games. So I don't think we played well at all, and obviously we scored 3 goals near the end there. And I thought the first 20 minutes we started well. We were sloppy last half of the first half, and then we started well the second half, and we just got a little bit sloppy. But look, the lads have been fantastic, and you know I'm a perfectionist, and I would like to play better. And I think the surface of the pitch played a huge part in it. I think it was terrible, you know, but we got there in the end. You mentioned several times about that 2017 final. Will you be able to let it go now, Craig? Yeah, I think I will, but it's still in history, so you've got to respect Bala and, you know, Colin and his team. That, you know, they won on the day and deserved it, and so yeah, maybe it's helped us a little bit to put that one to bed. Looking forward, Craig, Champions League to look forward to now? Yeah, it's what we're all here for. It's brilliant. I've obviously been involved with it with Connacht's Key for 2 or 3 years in European football as well, but it's something that you can't beat. They're picking your wits and, you know, against the best teams and the best coaching staff in Europe. So yeah, we're going to probably have a 2-week break and then back on it again. You've had a spectacular season, but how much more do you think there is to come from this team? Can we expect some new faces over the summer? Yeah, I think we've always got to try and progress. We've always, you know, definitely, you know, we can get more from what we've got. And can we strengthen to make the competition even more? Then we'll be certainly looking to do so. You know, but the lads today deserve all the credit. All the credit's got to go to them all season. Monday to Friday, they work really hard. And they get their just desserts on the match day, and it's proved today we've been fantastic this season. They need to take all the credit, and they really need to enjoy the wins we've had. And the question with regards to Europe, is this the year that you go just that one step further? Yeah, look, we'll be doing everything we can to make it that year. You know, we'll be working hard. The staff, they'll have 2 weeks off. The players might have 4 weeks off, but we'll be doing everything we can to try and get as close as what we can to some sort of group stage for Welsh football. Craig, congratulations once again and enjoy the celebrations tonight. Thank you very much. Thank you. Wrth I fodd Craig Harrison, dyma'r olygfa. Y Seintiau yn codi'r cwpan unwaith eto, dwbl iddyn nhw tymor yma. Dwi'n eisiau poeni fe, nath Anthony Limbrick wneud y dwbl tymor diwetha a colli swydd ar ôl siom yn Ewrop. Na pan mae Craig Harrison
yn ôl yma. Ond wrth i ni weld y cwpan yma yn cael ei godi, gen ni air dy'r gwr sy'n codi'r cwpan fan yna. Mae Chris Marriott gyda Sioned. Well, Chris Marriott, your 7th Welsh Cup. Just how special of a feeling is this? Brilliant. I love the Welsh Cup, but you know, I think it's completely different to the league because it's a one-off game. It gets the adrenaline flowing. I think in the league, it's a build-up, isn't it? It's a number of weeks combined where you sort of have a feeling if you're going to win it or not. So it's brilliant. I love the Welsh Cup. To win the final, but to win it in the manner that you did, 6-0, it pretty much sums up everything about this current TNS side. Yeah, ruthless. Got a number of players who can create and score. It's great to watch in the back. But I thought we were a bit ropey first half. It was a little bit flat, typical final, but when we got the second, I thought we really stepped on the gas then. Yeah, your manager's just said, actually, he didn't think you were very good at all in the first half. It just says everything about the standards that you have here. Yeah, exactly. It wasn't free-flowing like we expected in the first half. It was a bit scrappy in places, and they picked up quite a few balls and broke on us, but I thought second half we really were a level apart. And you were in that 2017 final, weren't you, Chris? Good to get a bit of revenge? Yeah, same ground as well. It was a horrible feeling, still remember it now, so yeah, great to get a bit of revenge. Yeah, we'll enjoy it tonight. And to finish this season with the double, just how special is that? Amazing, yeah. You never know when it's going to be your last one. You can't take it for granted, so we'll enjoy it. Definitely be out tonight with the lads. Good to finally get a chance to do it, so yeah, we'll be out tonight. Champions League to look forward to. It's not that far away, but I'm guessing you'll have a little bit of a break over these next couple of weeks. Yeah, a little bit of a break, just a little one, definitely little, and then back to it. But that's what it's all about, isn't it? Europe. That's why people are at TNS, striving for Europe, and that's what we got. So we'll make the best of it. Chris, congratulations. Enjoy tonight. Thanks very much. Cheers. Yeah, Chris Marriott yn ddyn halfbeth. Amser i da ennill cwpan yr Oil y Banc, am hwn i Sion. Am nos yn allan. Just meddwl. Mae angen bod yn ymarferol am y pethau fel. Rhywun fel Marriott wedi gweld y cyfan, diddorol beth oedd Owain yn gweud fan yna, falle oedd yn teimlo'n boring ar adegau. Mae yna rhyw ysfa newydd falle, o ran y seintiau ar un o bryd? Ie, dwi'n meddwl yr ysfa ydy Ewrop, a wrth gwrs Sioned yn gofyn i'r rheolwr fyna. Odyn nhw yn mynd i gallu mynd y cam ychwanegol yna. Dwi'n meddwl bod angen falle rwyddo un y ddoi. McManus wedi dod mewn rhyw 2 flynedd yn ôl, talu arian eitha dech iddo fe, ond y golau mae wedi cael y tymor hyn yn dangos y lefel o chwaraewr sy'n angen arno ti yn wedig i cystadlu yn Ewrop. Y peth am Ewrop yw, mae wedi mynd yn fwy anodd i gyrraedd y grwpiau. Ni'n sôn trwy amser am byddai'n braf cyrraedd y grwpiau, ond mae'n gwneud hynny nawr. Mae'n fwy nag un cam. Mae'r cam ola fel arfer chi wynebu rhywun fel un o glybiau uwch gyngor Lloegr, neu rhywun o'r Iseldiroedd, Ffrainc ac ati. Mae'n gystadleuaeth newydd yn Ewrop, felly mae hwnna'n haws, ond pa mor anodd yw'r cam ola na, Owain? Mae wastad yn anodd yn amlwg. Dwi wastad yn teimlo ti angen lot o look. Ti angen look efo pwy ti'n chwarae, ti angen look efo sut mae ffitrwydd y tîm, mae hyn a'r llall. Ond yn amlwg dyna mae Carys rwan yn anelu tuag ato. Ni'n sôn Anthony Limbrick yn colli swydd ar ôl methu yn Ewrop. Felly fe Craig Harrison yn ymwybodol, mae'n gwneud job yn dda honni, ond yr un peth dwi'n genfigennus heddiw, nid codi'r gwpan, ond da ni'n sôn am Ewrop. Efallai dim chwarae yn Ewrop, ond mynd efo'r tîm i rwla fel Magaluf rwan, neu Tenerife, i ddathlu. Dyna fysa'r Ewrop swn i'n feddwl am rwan, a ti'n gwybod be maen nhw'n heiddi. Crew sgorio falle, lle ni fynd. Nifn ni glywed gan y Bala nesa, gyda llaw mae werth ategu hefyd, y fuddugoliaeth y Seintiau Newydd yn golygu bod pen y bont wedi cyrraedd Ewrop. Gan bod ni sôn am Ewrop, llongyfarchiadau enfawr i ben y bont, Rhys Griffiths a'r crew, maen nhw'n mynd ar daith Ewropeaidd. Mae dal gobeith o ran y Bala hefyd, gemau el gyfle i ddod, dewch chi ni glywed gan Colin Caton. Colin, just how tough was it out there today for your team? Yeah, really tough. We knew beforehand it was going to be tough. I thought we did okay the second period of the second half. I thought we caused them a lot of problems. Connor made a couple of good saves, and then second half they'd just blown us away. We're playing with lads' injury and that, but we've got to try and get them back ready for next week's playoff now. I've got to ask, towards the end of the first half, Colin, you guys really seem to up the tempo. You seem to get into a good groove. You know, is it a case of regretting not capitalising when you were on top? Yeah, definitely. We had a few half chances and stuff, and there was a big appeals for handball. I'm not sure if it was, but you know, there's appeals from behind the goal, and all the players reacted. So sometimes that tells a story, but I haven't seen it back. But, you know, proud of the lads to get to another final. You know, it's not nice to be beat like we have done on the day, but it's about character now and responding for the playoffs next Saturday.
Just quickly, you've mentioned injuries. Is that a major concern heading into the playoffs now? Yeah, I'd say it was. Dave Edwards, Ramsey and goals pulled something as well. So there's a few lads struggling there. Chris Venables as well. So we just obviously pulled them off early so we can try and get them back for the playoff on Saturday. European football, it's not off the cards. Is it going to be tough to pick the team up after this loss heading into the playoffs now? Yeah, it's definitely it's difficult to pick anyone up after a defeat like that. But a lot of teams have lost heavily to TNS this season. You know, just a shame that it's on a final today. But you know, lads have done outstanding for me this season. We've struggled a little bit because the squad's been so small. But hopefully we can get a good result against Newtown next week. So you know, they will look forward to coming to us in the playoff. Colin, appreciate your time. Diolch. Thanks very much. Diolch fel arfer I Colin Caton, a dyma cadarnhad felly o'r gemau ail gyfle. Felly, eto, mwy o gemau byw I ddod. Y tymor ni ddim ar ben, y Bala Dre Newydd I ddod nos Wener. Mae'n byw ar-lein ar eich teledu clyfar nos Wener o'r implawn Di Sadwn. Edrych ma'n fawr at hon hefyd ar S4C. Met Caerdydd yn cwrdd a Hwlffordd. Gemau diddorol dros ben I ddod yn y gemau ail gyfle. Ni'n mynd I edrych ar y cwpl o goliau o pnawn. Mae digon o dewis, o ran y Seintiau Newydd yn bendant. Ond gol gynta'r ail hanner. Felly gol I ddim ar y regl. Seintiau di methu cyfleoedd. Beth am hon gan Redmond, Sean? Fi'n hoffi hon. Dystangos I glas. Cadw I benne I ryw raddau. Bach yn lwcus gyda'r gol geidwad a wedyn. Rhaid yn cheeky, ond o ddim angen y gic allan a gyda'r amddiffynwr. Malcolm yn gweud bod yn heiddi ddi. Ti'n meddwl? Malcolm yn gweud bod yn heiddi ddi. Sa'n credu. Mae'n gwneud y gwaith caled. Mae'n heiddi cael dathlu'r gol mewn steil fel petai. Ond oedd e'n hollol wych yn ystod y 90 munud yn gweu popeth yn ganol ca. A mae fe mor bwysig i'r Seintiau Newydd. Byddwn ni wedi gwneud na, achos byddwn ni'n poeni bod fi'n mynd I fethu, a mae hwnna'n gweud mwy amdana I, fi'n credu. Owain, unrhyw beth yn bod ar cerdded I mewn? Na, ddim yn gwbl I fi. Oherwydd chdi sy'n gwneud y gwaith caled. Os ti eisiau mynd ar dy ben glinia, rhoi dy ben arni, fel o'ch ti'n arfer wneud yn tyfu fyny. Sy'n licio gweld ti'n neud na? Ella sa ti'n heiddi cic os fysa ti'n trio rhywbeth fel la, ond na, ddim o gwbl. Ti'n gwybod be, oedden nhw'n wych heddiw, a Redmond union y fath, oedd o reit yng nghanol popeth, heiddi ser yn y gêm, ac oedd yn heiddi gol hefyd. Ser yn y gêm, ar y gair, dewch I glywed ganddo fe. O, Danny Redmond gyda Sioned. Danny, Welsh Cup champions, you've done the double this season. Just what's the main emotion right now? You know, it's enjoyment, you know, you work all hard all season, and to go into the last game before we finish, it's always nice to get a cup and lift it. How important was that second goal that you got? It feels like it came at the right time, because I know you guys weren't happy with your first half performance. Yeah, definitely. You know, after we scored in the first half, we kind of let Bala back into the game, and to score so early in the second half, you know, it puts a little bit of pressure off us, and thankfully we won the game comfortably then. I've got to laugh, your manager, he's just said, you know, he thought you were awful first half. I think that sums up just how high the standards are at TNS. Yeah, you know, that's it. You know, day in, day out, Craig's like that. He wants perfection, and, you know, you can't blame him, because we want to push and improve the league and keep doing as well we can in Europe. And it's not much rest now. You've got Champions League to look forward to. And I've got 2 weeks off now, it's about 4. But, you know, go on holiday with the family now, enjoy it, and get back into pre-season. And to do the double, Danny, after the season that you've had, it pretty much feels like the perfect way to end this season. Yeah, as I said, you know, it's the last game of the season before you finish, and to lift the cup is just everything. Well, Danny, congrats. You are our player of the match, so enjoy that one. That's right, thank you. Thanks, Danny. Mae'n heiddi honna. Tipyn o'ch rhoi o'r Owen. Yndi, mae'n gallu gwneud chydig bach o bopeth. Dwi'n meddwl ti'n sbio arno fo, ti'n meddwl bod o'n just yn chwaraewr technegol, clyfar. Ti'n gwybod be, mae'n gythral yno fo hefyd. Allan o feddiant, wneith o gicio rhywun mwyn ennill y bel. Felly, dyna dwi'n licio amdano fo, a mae'n just yn cadw beth yn syml yndi, ond mae'n mor effeithiol. Mae Sion Dafydd yn brysur. Mwy o mateb. Prif sgoriwr sydd wedi cael dros 30 o goliau am yr ail dymor yn olynol. Declan McManus. Declan, what a final, what a season you guys have had. Yeah, no, obviously today just tops off an amazing season, as you say, and I thought, again, the boys were absolutely brilliant on the day. We had sticky spells, we knew Bala were going to make it difficult in spells, but we came through it, and we obviously ended up scoring a few goals. Talk us through your goal number 33 of the season, but they did put it on a plate for you, didn't they? Yeah, listen, Redo and Brobs especially, the two of them have been doing it for me all season, and I wouldn't hit 33 if it wasn't for the likes of them and even the other boys. Literally week in, week out I get chances like that, so I can only thank them.
You scored over 30 goals for the second season. Now, just how much are you enjoying your time at TNS? No, I'm loving it. Obviously, it makes it easier that we're winning trophies and we're winning most games, and that's the sort of games you want to be involved in, and like today, and thankfully I managed to go and grab a goal and we managed to grab another cup. And Champions League awaits. Can you go just that one step further this season, do you think? Yeah, I think we're not far away. I think last season was a tough one to take. We were maybe 90 seconds away from getting a playoff round game, and then it's just a lottery in it. And that was a signal. But hopefully this season, I'm sure the gaffer and the chairman will add some new names and better quality to the squad, and hopefully that can push us just that one step further. Well, Declan, huge congratulations. Enjoy your evening tonight. Thank you very much. Cheers. Declan. Mae start yr Alban, wrth gwrs. Mi oedd yna drosglwyddiad, 60,000 amdano fe. Maen nhw wedi cael gwerthu arian o ran goliau. Mae'n gwestiwn hollol hyrt, ond dylai fod nhw'n sgorio mwy o goliau. Fwy chi'n gweld y weithiau yn meddwl methu sawl cyfle hefyd. Mae'n chwarae o'r rhyfedd, ond chi'n darllen ar ystadegau, fi'n gwybod. Wel, nid ydyn ni fe heddi, oedd y Seintiau Newydd yn ysgeilus yn yr cyfleoedd geso nhw. Ond fel chwaraewr, fel ti'n gweud, wedi talu 60,000 amdano fe. Dyna'r fath o safon, dyna'r fath o chwaraewr sy'n angen y Seintiau Newydd, yn wedi fel dyn ni sôn mwyn cystadlu yn Ewrop. Ie, ni sôn am rhai o'i ser nhw tymor yma, mae'n rhaid ni sôn am rhai am brobl, gewn ni weld y drydedd gol nawr, fe gath honna, un arall mae fe wedi sgorio, mae fe wedi creu chwaraewr pwysig dros ben. Dwi'n siŵr sa ti'n licio weld o'n creu ac yn sgorio mwy, Dol. Ti'n disgwyl lot chwarae teg i chdi, ond brobl yn y safle yma, very bywyd ydi. Mae'r talent sy'n ganddo fo, da ni newydd sôn am Redmond, McManus, mae'r talent naturiol sy'n ganddo fo, y dechneg sy'n ganddo fo, ddylia fod o'n chwarae ar lefel uwch, bob parchu i'r gynghrair. Ond yn amlwg mae wedi penderfynu setlo yn y gynghrair yma, pan mae ar ei gêm, sam chwaraewr mwy hyfryd i wylio os lici di, oherwydd y dechneg yna. Yn y safle yna, bron fel yr hen Thierry Henry yn dod i fewn o'r chwith, ti'n gwybod bron a bod, mae'n gol. Ac dipyn o chwaraewr. Ie, nes i wei bod yn gwestiwn twp. McManus, sgorio 30 golau, fi eisiau sgorio mwy. Dewch chi ni atgoffa chi eto o ran y gemau ail gyfle, felly y cwpan wedi dod i ben. Ni symud mlaen nawr at y gemau ail gyfle. Ni'n siŵr pwy ddechrau pwy nes ni'n cael canlyniad heddi, felly nawr ni'n gwybod. Bala ebyn y Dyw Newydd, mae hwnna nos Wener ar faes tegid. Tair gêm ar 10 heb ennill o ran rhediad y Bala ar hyn o bryd. 7fed o Ionawr i buddigoliaeth ola nhw'n y gynghrair. Ar eich teledu clyfar hefyd, ac ar S4C. Rownd i Sadwn, Met Caerdydd, gartre yn erbyn Hwlffordd. Anodd dewis rhoi o'r gemau yma. Pwy fydd yn mynd â hon? Un peth ni ddim di sôn amdano yw, yn sgil y fuddigoliaeth y Seintiau Newydd, mae'r clwb sy'n drydydd yn Ewrop. Mae Pen y Bont yn Ewrop. Rhys Griffiths a'i glyw llongyfarchiad enfawr i chi. Tipyn o daith fy nhw wedi cael dros y tymorau diwetha. Beth am hyn, cyrraedd Ewrop o wain? Gwych de, maen nhw wedi bod yn... Maen nhw wedi bod mor dda yn y tymor y dwytha, maen nhw'n heiddi cyfle. Mor anlwcus tymor dwytha yn amlwg, chwaraewyr da, cael y tîm rheoli yn dda, ac fydden nhw'n edrych ymlaen yn fawr iawn am y cyfle i herio hunan yn y gystadleuaeth yna. Ie, mae'n ddiddorol pan mae clwb yn cyrraedd y cam nesaf yma. Faint o gam bydde fe o ran Ewrop, ond faint o hwb bydde fe i glwb fel Pen y Bont sy'n uchelgeisiol oddi ar y cae. Ie, wel dyna ddyn nod. Dyna ddyn nod pen fi Rhys Griffiths cael ei pwyntio fel rheolwr Pen y Bont. Ewrop oedd y dasg fel petai, oedd efe cwblau a cael y clwb mewn fel ti'n gweud yn anffodus nes nhw ddim llwyddo y llynedd, ond nawr maen nhw'n Ewrop. Mae'r clwb mewn lle da, oddi ar y ca hefyd, felly fi siŵr fydden nhw gallu busoddi falle fewn 1 neu 2 chwaraewr. Bron yn bod yn amser i ni fynd. Pwy ti'n gweld yn ymunod ar ein yn Ewrop? Mas o'r 4 sy'n y gemau ail gyfle. Mae'n gwestiwn mawr. Mae'n mynd i fod yn anodd i'r Bala godi hynna'n ar ôl heddiw. Lot o chwaraewyr ddim yn ffit. Ti'n o be dwi'n mynd am Met? Met i fi. Diddorol. Nhw o'r ffenedd yn bedwerydd. Felly mae Pen y Bont a Met i gael ei tymor gorau o ran safleoedd. Mae'n diddorol gweld y clybiau yn y de yn cystadlu. Ie, mae Met wedi bod yn dda, ond dwi'n mynd i fynd gyda Hwlffordd. Dwi'n just yn meddwl sioc fach. Na fe. Wel, bydd y cyfan yn fyw gyda ni fan hyn ar sgorio. Diolch fawr iawn am eich cwmni. Diolch am eich cwmni. Pnawn ma gyfeillion, mwynhewch gweddill gwyl y banc. Dyna'n union mae'r Seintiau Newydd wedi gwneud. Ni wedi cael coroni o ryw fath fan hyn, y Seintiau sy'n dathlu. Welwn i chi wythnos nesaf. Ta rai chi. Hwyl fawr.